Ita, sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Hello, tata. Hello, Joker. Sa dino ti ayan mo? Adak dito'y balay, tata. Anyat kukom, gay. Apay, awan planom amang sarungkar kadagiti aginabi ti ospital. Ha? Kwa? Ipagam no saan ka nga interesado iti anak ko. Tapno amok ti aramidag. Ay, Kayat mo ti may daraw. ha? Ay, sana, tata. Sige. Mapanak iti ospital. Itamat lang. Lalaki ti impas ngay kong anak ta, Joker. Jessa. Ngam, apay nga ita lang nga umay ka diti ospital. Naggapwam. Inawagan nak ni tatang mo. Iso ngay mayak. Kat, apay nga rod anak kami suot ka ngay. Imbagak magtingkay di. Asa anak asigurado no putot ko na ita. Wino saan? Ibagaman nga min iti amam asaan ko aputot da ita. Tapno sana kaslasig siguro amang manmandar kanyak. Unay kamatan. Si kamat na talaga ti ama ti anak ta. Apay akas ta ti bagbagham. Naglawag asaan la asyak tinagbalin anubium, Jessa. Dua kami. Juan, ngam nagsina kami ni Timo na anobyok. Sakbay nga da napasamak ka data. Wen, nung anya tamok. Ang mga nagsinublan kayo, di duwatan. Anya tamok. Ang mga limlimad yun, ti relasyon nyo. Anya. Nagdaga sa talaga ti pagkit-kita am kanyak. Sa anak ngay may ditoy. Tapnutong paam. Dita ka man lang. Joker, di na kami panawan. Agsubli ka. Talaga nga awanan bain da dyan lalaki. No talaga mutlaan na turod. Sakti ka sarita na. Sana si ka. Tagayam ti bagbaga na Asaan na aputot ti apukaw. Tatang, Nguman niya nga minti agpaisaw, Jisa. ni Joker ti ama ti anak ko, tatang. Ay, kasano daytan? Pimanaw ang dayang lalaki. Tinalikudan na kayo. Suro ta kiti balay da, tatang. Ay, saan? Imparupa na lang arod kingkan asaan na aputo timpas kay mo. Arig na ngayon basura na ti mismo nga anak na. Iso adimon ikamat kingkuan na. Tatang, Kabailan tayo asustintuan ti apukog. Nga uray awan day di alalaki. Talaga ka di saan mo aputot ti impas ngayon ti kasinsin ko, Joker? Saan ko aputot dayay? Putot laki di ex-boyfriend na dayay. Pudno namin adon nga da napasamak iti nagbaitan may. Saan ko aputot dayay? Kat, kasanon namamuan da nga da relasyon ta? Kat, anya ko ma? Sigurado, guraan dak, Joker. Guraan da ta, adwa. Ang mga nariribukan da ta. Awan bibiyang da. Saan kami mo't nagkasar ka ni Jessa? Awan karbangan da, mangriribok ka data. Joker. O may kaman kidi. Takailiw ka una yan, Glory. I love you. I love you too, Joker. Basta di mon sublan ti sigod anubium ha. Saan to apulos, Joker? Sininaak tinobyok gapukan ka. Sika ti mas ay ayatag. Diyak pagan ano day dya lalaki ta babaero. Diyakon pagan ano day chay alalaki. Sapay la ko ma, Glory. ni Glory akasinsin ko day jay Glory! Papanam? Ha? Akwa, di talaang. Ay, insan, mabit man laang. Sorry agdardarasak, Jessa. Apay akas dyan ni Glory. Saan matasigod akas dyan ti kasinsin ko? Tunggal makita nak idi. Umara ko pa dagos. Kat kumusta anak? Ang amita. Kasla masinsinit. Apay anak kadumog ang makisarsarita kanyak. Di na maiparang dagiti matana. Mangitik aw taklatan iti kanan bay. Tapos saanan nga agluto ti anak ka.
Ala, umay kan lang. Ijay ti pagtugawan ta. Okay lang. Ha? Ni Joker dayjay. Hindi. Kakibkibin na ni Glory aka anak. Kaya ti kayat asawon na ito. Dagijay dan. Nagtugaw dan iti dayjay abanda. Langdak ti rupak babantoy kanlugong ko. Tao masidagak iti lamisaan da. Salpag. Dagiti awanan bain. Oh, Glory. Anyat mapaspasamak ka. Apay ngagbakbakwar ka. Adata dito restaurant. Kagap-gapok iti Dr. Joker. Kumpirmado. Masikugak. Anya? Kasano nagsikog ka? Apay kasta ti saludsod mo. Kat namin adon anaylawan ta. Kwa? Sumagmamanupay la abulan nga gayan ayata. Masikog kan? Masikugak nga rodan. Imposible daytan. No masikog ka, saan asyak ti amaday ta? Anya? Apay kasta matan ti bagbagam Joker. Si kala ang tinakagaraw kanyak. Agbain ka amang ibagay ti kasta, Glory. Anya asyak lang. Kit saan kan abirhin idadda na pasamak ka ta? Ti kayat ko asawan. Si kala ang tinakagaraw kanyak. Bayat ti kaadat relasyon ta. Nga ta? Apay matanakasta ka, Joker. Awan ka din pa nagtalag mo kanyak. Kasano nga agtalagakin ka? Kit saan mo't asyak ti mo na anubyom? Sinublat ka lang mo't itinubyom. Anya? Nga, sikat ti ama to'y sikog ko. Saan nga, Rod? Amok no putot ko day tawon no saan? Isu ala dingita, Glory. Ngamjak matakderan day tangobing. Dagiti awanan bain. Awan ti rumbang asang itam. Taawan sir-sirbi de dyan lalaki, anak ko. Nangag ko amin na nagsaritaan da. Masikaw ti kasinsin mo. Gamsaan abigbigan ni Joker. Awanan bain na talaga day siya lalaki. Insukat nak, gamitipay mismo ang kasinsin ko. Word, gamsigurado. Panawan naman ni Glory akas itinaramid na kingka, anak ko. Tatang. Iso akaasimad di kasinsin mo. No bilang laang, anak ko. Ha? Si kapat gayam insan. Uwan insan, kumusta kan? Dakkelan ti tiyan mo Wan insan. Oh, di nakadipastrakan, Glory? Mabainak ko mamang pastrakan ka. Sige, umay ka. Agyamanak. Dakkel gaya man di sikog mo insan. Wan nga rod insan. Kat, kumusta ti ama ti sikog mo? Ha? Awanan insan. Pinagtalikodan na kami ti ama to'y sikog ko. Ay, kasdi ngamin at talaga ti ugali day siya Joker. Amom ani Joker ti ama ti sikog ko, Jessa? Uwan insan, nabayagan nga amok. Ni tatang tinakaipagakanyak. Kinapudno na insan. Mabain ako na ikan ka. Arig na trinaydor ka. Gapoy iti panakirelasyon ko ka ni Joker. No amok la akasta. Inati pa ka kumaidi. Taamok nga awan na saya at amasakbayam kang kwa na insan. Husto ni tatang. Panawan na kamit akas iti naramid na kanyak. Insan. Ang amala, agpatibkar ka insan. Takas taak mat idi. Ay, kasladyak malasatan idi ti inaramid ni Joker. Ti panang talikod na idi kada kami iti anak ko. Ngam na ayat unay ti Diyos, tadi na kami binaybayan. Kinabailakmat nga uray kaskasano. Agpada ta insan.
Di na matabigbigan na putot da ito eh. Ala, di ka nagladladingit insan. Tama nga no maapektaran ti sikog mo. Basta aywanan ti salunat mo para iti sikog mo. Insan Glory, nadamag mo ka din ti maipapan ka ni Joker? Ti ka di pa nakatiliw na, gapoy ti pa nagtakaw na. Wan insan, ngam nakarwar matla ka no. Ay, sapay la kumatagbalbali when day dya tao. Ay, wan nga rod Kinapudno na insan. Kanayon adamagan ti anak ko na sino ti amana. Ngam awan maibagak. Agpada ta. Ngamin, pinagtalikudan mo ti amana. Hanggang saan man na ti ama ti anak ta ti pagsaritaan ta, Glory. Tagsakit lang ti barukong ko. Masyanak namin iti anak ko tawan na bangunan ng ama. Agpada ta, insan. Sige, change topic, insan. Oh, papalanyaw. Ta nakarabot kayo man nga agina, Jisa. Rumwar kami kada insan, Glory, tatang. Ipasyar mi dagiti anak mi. Ay, sige Tapno maliwliwada man. Aganad kayo iti iruruwaryo anak ka. Wan tatang, sumurot kayo Ay, saanan. Taan dapat aramidak dito ibalay. Insan Glory, kasla kaano laang idi baby dagiti anak taan niya. Wan nga ro din, San Jessa. Ita, dadakkel dan. Wan, elementaryadan. Shamin, Jared, di kayo unay umadadayo, tama nga numapukaw kayo. Dito'y kami laang nanang. Ala, inta gumatang iti merienda dagiti anak ta, insan. Ala, ayan ta ngayon, Jared. At dayutan iti ayan da nanang ta. Wan nga rod, ala ayan dan ngay. Ha, adda lalaki nga mang paypayapay kada ta, Shamin. Asino ngay dayta a lalaki? Kayat yu ti ice cream? Ikan na kami, tata. Wala. Umay kayo. Tayin tayo gumatang. Sige, kayat mi, tata. Umay kayo nga ro din Iabanda ti paggatangan tayo. Insan Glory, ayan ngayon dagiti anak ta. Awan damatan. Insan, intag patulong ka dagiti pulis. Ay, Diyos ko, napnapanandan. Ay, unay matan. Madanagan ako ninsan. Darasam, insan, intag patulong ka dagiti pulis. Tata, pagawitan da kamin. Kayat min ti agawid, tata. Saan anatanggan ti ulo yo? Di kay agsangit kunak. Kaya yu ti makabel. Sige, diton agsangit, Jared. Awan, Shamin. Simple lang ti ipaparamid ko kada kayo. Agpalama kayo lang iti plaza. Lalayngan nyo tagpalama. Tapno da igatang ko iti kaninyo. Anya alugar da ito'y aya, tata. Adayo alugar da ito'y. Isong agurnong kayo iti pagplito yung agawid. Lalayngan nyo tagpalama. Wen? Sapsapulan da kami da nanang kukan ni Auntie Jessa. Uray siyak, madanagan lakit din ni nanang kukan ni Auntie Glory. Ha? Anyat nagan da nanang yo? Glory tinagan ni nanang ko. Jessa mat tinagan ni nanang ko. Agkasinsindakan Auntie Glory. Ha? Anyat apelyedo da nanang yo? Ala, dito'y kayon, Wen. Amo yung ti pagawidan nyo. Wen tata. Wen tata. Ala, agawid kayon, Wen. Kat agsingsingput kayo, Wen. Ha? Apay nga agsangit kayo, tata. Pakawanan dak kuma. Ipatpatag kayo unay-unay. Ha? Apay nga inarakop na kami ngay, tata. Basta, agsingsingput kayo. Mapanakon. Tadyak mabalintag bayag ditoy.
Ano pundak dagiti pulis? Tiliwendak dagiti pulis. Apay niya nga minti basolyo, tata. Sige, mapanakon. Sublyan kayon to, Wen. Pakawanindak kuma. Sige, agawid kayon, Wen. Bye-bye. Bye-bye, tata. Napanan, Jared. Wen, Shamin. Ha? Ada pulis, Jared. Wen nga rod, adawat ka makamatanda. Ala, paltog samat diyay naguni. Agawid tan, Jared. Diyos ko, agyaman nagtanda kayon. Nagkapgapuan niyo. At dalalaki anangala kanya, minanang. Ay na, agyaman akta nakasubli kayo, adakda kayo. Intulod da kami matla ang jay lalaki. Anya, Ni, asino a lalaki? Jisa, Klure. Ada nanggag ko adamag iti radyo. Natayan ni Joker. Anya? Nagbalin gaya mo na drag-pusher na dya tao. Katlimaban ka no kadag iti pulis. Iso nakipinaltog ka daw. Ngamdak sang gasat tanatay. Akin tanam ti ada dito'y nanang. tanamday di amam, Shamin. Ha? Amak? No kasta, no tayon ti amak? Wen, anak ko. Natangay mo't nanang, nya ti aramidan ta dito'y kampusan to? Sarong karanta mo't titanam ti amam, Jared. Ha? Agpada kami kan ni Shamin anatayan ti tatang na? Uwen, anak ko. Gaputa, may sa ti amayo. Aday tatitanam ti amayo. Kitaan nyo ti ladawan na. Adda ladawan na dito'y ayan ti tanam na. Ha? Mailasin ko day taa. Uray siyak, isunad jay nangalakada ta edi. Jay ngay nangitaray kada ta. Anya? Wen nanang, isua talaga. Ngam siming putmatlaeng. Ta idida mo, nauyong kada kami. Ngam ididinamag na tinagan yu kini Auntie Jessa, siming put kat nagsangit. Wen, kat inararakop na kami. Nagpakpakawan. Anyan, anagkasang. Nagkikita kayo gayaman iti amayo. Ngam iti kastapay awakas. Ala, tatang tagayam data, Shamin? Wen nga rod. Sayang, nataymatan ni tatang ta, Jared. Oray saan ang nagbalin ang nasaya at ti amayo iti kalabas. Pakawanan tayo lata. Uwen, Shamin, Jared. Maawatan yun to ti amin inton addan na kamyo. Kat ikararagan tayo ti amayo. Tapno mapakawan dagiti adu ang nagbasulan na. Wen, auntie. Wen, nanang. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabali manan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Kasano nga taday to yung tatang? Naibusan ti inutang ko a kwarta. Sapay awan kwartak, anak ko. Hay, adun ti utang ko. Iso ang masapul ang makaabrudak, tapno makabayadak. Uray kumaa, no adadaga ang mabalin ang maisalda, anak ko.
Awan mait. Amo mait ang makitaltalon tayo laeng anak kaw. Wan nga raw. No apay mat ngamin ang awan sa ni Kwayo. Kat dagiti daduma alalakay. Nalawat ti dagdagada. Isuda tabak nang da. Gamda kami. Talaga anak ko rapay kami, anak ko. Grabe mo't akin ako rapay day tatatang. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Isu ang masapul ang makaabrudak tatang. Tapno bumaknang tayo. Alan, Alma, friend. Bayadak tumutlaang no makaabrudak. I'm kwa. Pagpaaramid mi kumaitibalay mi ti urnong mi akwarta, Judith. Sana bale, tadakkel ti sweldo nila kay mo ije abroad. Makaurnong kayon tumanan Ha? Si kanto ti una ak abayadan, apaman ang makaabrudak. Promise. Ay kwa. Kasaritak tumampay nila kay ko, Judith. Ay sus, saanon? Taang mga nudi na kayat. Ibagam tulatan ang nakabangko. Anya? Alan a friend, kaasyan nakadia. Si kalaangan ti amok ama asit kak. Alan a friend. Una yan. Friend kanyak. Kat saan mat akas ta asigod ti awag mo kanyak, Judith? Kat ag friend tamot a talaga. Si kamot. Maikawa ak lang amin, Judith. Italang awagan nak iti kasta. Ay na, tila madmadlaw mo with friend. Alakit din, friend, pautangan na kon. Uray porsyento no iso. Ay isaan. Diyak kaya ti kasta, Judith. Ang sige nga ron, mabitla ang taitid ko tiyot utangam. Angam ne, sekreto talaang di mo ko maibagbaga iti sabali, ta mga numaamuan ti asawa kat tanak. Wen, promise. Sikreto talaang. Hello, tatang. Hello, anak ko. Kumusta kan ngay? Kastoy mabambanog ka nayon. Nagrigat ti trabaho ditoy. Kasla kayat kun ti agawid. Anya, di pala nalpas ti kontratam, agawid kan. Uwan nga road, agbabawi ak anag-abroad. Nagrigat magayam ti biyag dito'y abroad. Lawan kon. Kit aganos ka Naanos laki day dagiti amaw. Wan, naanos da. Ngam nagrigat ti trabaho dito'y. Makawaawid akong tatang. Mala, aganos ka Adda ka lang aruditan anak kaw. Wan Ay wan gayam. No adda magkada kayo, no anya ti trabaho dito'y abroad, ibagayo a nurse Ha? Anya a nurse? Kat babaunin kamot dita anak kaw. Kasta nga rod ti ibagayo, kababain no ibagbagayo akatulungak dito'y. Nurse ko nayo, wenno manager ti hotel kasjay. Anya? Sige tanay, nariing santay o awir ko. Ay, makapasuron. Adda ubing nga o awir ko. Saak pa'y kuskus iti kubeta. Kanuan niya pa'y dita. Ay, rumwar ti matak dito'y. Gapo iti kinarigat ti trabaho. Sige, babayan. Di ko Nurse ti ibagayo at trabaho dito'y abroad. Naawatan nyo? Hello, tatang. Nangyagyo ti imbagak. Wan, anak ko. Di kay pau-pau-itan iti kwartayo, no diyo tong palan ti bilin ko. Sige, bye! Anyamot dito yung babaen, umanawag. Hello, apay manan aya? Hello, Judith. Agyaman na kasi nung batam ti awag ko. Apay aya, umanawag ka, Alma. Ni, apay ngay ama kaungat ka, Judith. Disturbo ka ngamin, katnay, busy ak ditoy. Ado ti pasyente may. Ha? Pasyente? Ni, apay, anya trabahom di taya, Judith. May saak a nurse ditoy, Alma. Ospital ti ayan ko. Ha? Kasano nagbalin ka, nurse, kat katulong sa amat ti inaplayam, edi? Wan, ngam inseraknak ti amok dito'y ospital. Ta nurse matla ti amok. Ha? Ay, imbag man. Kat high school graduate ka matla apadak. Kwa, nag-examinak. Kat nakapasaak mat. Ta nalaing mga rod.
Iso nga automatic Nersak dito yun. Anya? Apay, aya nga umanawag ka. Kwa? Damagak la ko man o. Andan maipaunam iti bayad mo. Diyan nga'y utang mo kanya. Unay kamutan. Di mo lang maiturturuganan day tanga utang ko. Agbayad akto ka di. Kaano nga'y, Judith? Inton agsuldo Ada ngamin nang usarak iti kwartak. Iso adi ka pala mabayadan ita. Kunamot asyak ti una mabayadam, idi. Ay na, di ka mo makauawat. Sige, bye. Dagulit mo day a babae. I-off ko man lang ito cellphone ko. Tapno awanan ti mang singir kanyak. Uray gayam si ka kit inutangan ni Judith, Alma. Ay, awan nga rod, Ben. Kunana asyak ti unaan na abayadan, idi. Ngam di naman tinong palday ta akarina. Makaungat pa yan no kasti nga awaga. Ay, agpada ta nga rod Alma. Ibagbaga na pa nurse ti trabaho na abroad. Ha? Jack amo Ben? Jackpot yan. High school graduate lang, may. Kasano ko nagbalin nurse abroad ngay. Kalokwan da ita. Nagpauitan ni Judith, Tata Selmo? Nagpauit allowance ko lang matimpauit na balasang kaw. Tay utang na kanyak ngay, Tata Selmo. Ay, jak amo balasang kaw. Kunana adakkel ti sweldo na ichay. Di mo nga rod agbayad iti utang na. Ha? Ay, nagsukat sa pa yan iti FB account. Jak ngamin makontak ti sigud nga account na. Ay, jak amo balasang kaw. Pakibagayon tuman nga ron nga imayak, Tata Selmo. Sige, balasang kaw. Ibagak taw no agsarita kamay. Hello, tatang. Anyaman ti bagayon Kwarta manan. Inaldaw nga main nga daw may agsingir dito'y balay anak ko. Kat awan mo't maitid ko. Siyak to may dareng-reng-rengen dito'y. Ay na, ibagayo ang aguray da. Makaawi daklaan ta itong pakkadakwada to'y dolyar ko. Ha? Ay na, di ka agtang-tang set. Tama ditikas ta anak ko. Ibagayo nga awan pa'y sweldo. Ibagayo ta na dili iti 5 abulan. Anya? Singir da singir. Kung namulan nagdakkel ti swildok ditoy. Kit ipalpalastog mo nga may nadakkel ti sweldo manak kaw. Ha? Siyempre, namnamain da nga da pagbayad mo. Awan pa'y kwartak. Ibagayo ta na dili iti 5 months ti sweldo. Pangip-ipanam iti sweldo maya anak kaw. Ururnungak Taagbalayak to iti dakkel. Una umpay abayadan dagiti utang mo anak kaw. Maudin ton dagita. Agbayad akto Saan pa'y lang nga ita? Ay na. Nagpipintasan dagito'y ababalay. Adugayam tiladawan tinapipintas ababalay dito'y Facebook. Mangkitak iti tuladak a design dito'y. Ay daytoy. Simple nga nagpintas. At dapay basit a swimming pool na. Ay na, nagmayatan. Agbating sotak tong aglangoy-langoy. Saak kalugong iti payabyab. Wow na wow. ay, dati pa'y. Napimpintas maranday ito a design. 2 stories a balay. Ada tiris na. Ay, dati pa'y. Napimpintas manan. 5 stories. Nagpintasan ti design na. Pagbalinot to asalas ti first floor. Ti second floor, kusina. Ti third floor, CR. Ti fourth floor, isunto ti silidmi kinitatang. Kan ti fifth floor, isunto ti opisina. Ay na, mayat sa daytoy 5 stories a balay. Sa aktong maagpukapukaw iti fifth floor. Mangagto ti sa nga barangay. Tanangaton to ti ipatakder ko abalay. Ay na, kasla torre ko naman. Ay na, wow. Awanan talaga, Ben. Nang lipatan di ka arroba ta. Imblaknak pa yan iti Facebook.
Wen nga rod, Alma. Manon atawan ti napalabas. Ay, talaga sa anin na nagparparik na, Apolos. Masyanak pa yun iti amana. Ta isaw ti reng-reng-rengen ti tao. Wen nga rod kinapudno na. Nagapa kami iti asawak. Idinaamuan na pinautangak ni Judith. Ala, sapay la kumaa. Ta makapanunot tumot lang. Kit makabaya din. Alma. Sapay la kuma, Ben. Ne, nagdakkelan ti may patpatakdar abalay iti abay ti balayo. Tatasel mo. Wen, Dura. Balay ni Judith. Nagdakkelan? Kasta mo ti kayat na. Dura. Kat nakabayadan iti utang na. Ha? Nagado ti nakautangan na dito'y lugar tayo. Ngamawan sapay ka no oray may sa binayadan na. Kaano ayang agawid? Dandanain, Dura. Intun umayabulan ay. Kasta aya, makabayad mo't siguron iti utang na apaman ang makasangpet. Taoray tay kasinsin ko kat agrekreklamo. Taadamot la utang ni Judith kenkwana. Dalpasan ti balay mo, anak ko. Apag isaw ti sangpet mo. Mapalinaw na pagnaedan. Nagpintas, tatang. Wala, taginasto sa met iti hustaw. Una, di ta tinapanan ti ornong ko kunaman. Manu atawan ang nagkatulong ak iti abroad. Tapno adala pagbalay ko. Kahit makiasawa ka nga roden Unto, tatang. Intun adda agaram abaknang. Baknang ti kayat ko apakiasawaan. Ay, di ka unay agarapaap, anak ko. Tanasaksakit, numapaay ka. Uwan ka di. Nay, tatanga. Agugas kayo no umunag kayo di tabalay. Tanay, marugitan ti tiles na. Nakapitpitak ti sa kayo. Ha? Di kay sapay agugugas ngamin mo. Mala, sana balay. Ta dito'y daan abalay ti pagnaedak, anak ko. Sa anak ana irwam iti dakkel abalay. Dituyak latan, anak ko. Umay kami man, Judith. Ha? Nagkukuyog kami na nakautangam, Judith. Tabareng maasikan kada kami. Mabitlaang. Di kay basta umunag dito'y balay ko anay. Dito'y kayo laang balkon. Wen, di ka madanagan. Dito'y kamin balkon. Kin, oray saan na kami na pagtugawain. Takababain mo't kin ka. Anya di kunayaw, umay kayo agsinger. Uwan ko ma, Judith. Takasapulan mi mo't ti inutang mo akwartami. Mabit man laang. Apay, ada maipakita yaw, akasuratan nga imutang kada kayaw. Anya? Ha? Ala, irwaryaw. No ada kasuratan, ipakita yaw kanyak. Ay, awan tanagtalekak mga rudkan ka, Judith. Kan insekreto tala ang dayjay. Tadyak kaya't amaamuan nila kay ko. Oray siyak. Awan ti pinapirma ka kasuratan kin ka. Ta nagtalekak kin ka, Judith. Ay, awan day ta. Nalaka ti agpartuat iti sarita. Isung agawid kayon. Tanawan maipakita yung kasuratan nga imuta kada kayaw. Awan ti maitid ko. Ala, agawid kayo. Ay na, maditikas tangar aramida manakaw. Agbasbasol ka. Apay paglibakam ti utang mo. Kitpudno mo't anakautang ka kadakwada. Saan ka kaday amaboteng itikas tangar aramida? Kasanaw no idarom da ka. Awan kabutang ko. Kandidak tumabalin nga idarom. Taawan pa manaknak da nakautang kadakwada. Ay, Awan kasuratan, tatang. Ay na, nagluknungan ti pagiddaak. Naglamuyot ti agiddaa. Nagbunga matlaangan ti adu argrigat ko iti abroad. Daytoyan ti bunga ti adu alingat ko. Puyat kanda dumapay. Ure agmay may sak diti balay ko. Tanaragsakak latta. Dimot kayat ni tatang ti umay agnad ditoy. Tadi tamot daan abalay ti kayat na apagnaedan. Ay, makatorturo ka mutan. Iridop ko man pay laang. Apag isunto no maluto ta insaang ko amaes. Iturog ko pay. Ay na. Ha! Asok! Apa yan nagasok dito balay? Maruram ti balay ko!
Ay na, tatang, awanan. Ay, naura man di, kagudwa ti balay ko. Naimbaglaki day. Tatilaeng kagudwa tinauram anak ko. Awanan ti nagbambanugak ije abroad. Mala, huston. Di kan agsangit. Agyaman ta iti Diyos. Tadapay na batay. Saan anauram amin? Apay nga may nabinaybayam tilutlupom amais. Basol mo mutlaang, anak ko. Anyat pampanunutam, anak ko. Nagadayaw tinakaiturungan ti imatang mau. Pampanunutak ti napasamak, tatang. Maamiris mo ka din, ti bidot mau. Ay, uwan, tatang. Pagbabawyak ti pananglukok iti padak a tao. Nakarma aksamot ten. Palagip day takin ka, anak ko. Kat pagyamanan ta. Kat pagyamanan ta. Saan ka anairaman, anauram? Kat adapay gundaway mau nga agbabaway. Uwan, tatang. Itala ang maamiris ko ti amin. Tsak kayat adakdakas pa iti mapasamak kanyak. Iso nga inakakid daw ti pamakawan kadag iti nagbasulak. Taamok nga ado ti agsaksakit tinakam na kanyak. Wen kasta ti rumbang anak ko. Uwan, tatang. Bayadak dagiti utang ko. Ininutak ida bayadan. Sa apay lako mata mapakawandak dagiti nakautangak. No maminsan, maipalubos ang mapasamak dagiti saan a maiparbang. Tapno maamiris tayo dagiti bidot, wenno kilo nga aramid tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Hello, Insan Roger. Hello, Insan Jimmy. Kumusta kayo ditan? Kumusta da apong lakay kana apong bakat? Okay kami mo, Insan. Awan tirong mga pagdanagan nyo kada apong. Nasalunat da. Kumusta ti pananganda? Mayat, Insan. Mayat lata ti apitay damangan. Kitam dagiti papaunag da Prutas ken natang tigatangin nyo. Ken tigatas da. Di mo liwayan ti mang pagatas kadakwada, Insan. Wan, Insan. Di ka kadimadanagan. Naawat mo tay pauit me? Wan nairwar ko ni tibangko, Insan. Ipasyar mo ida, Insan. Ngam kitaam bantayam ida. Kibinam ida, Jimo. Wan, Insan. Anusam da apong. Agtalaka king ka, Jimo. Iso a pinagnaud ka di tabalay. Wan, Insan. Di ka kadimadanagan. Jak baybay anda apong, Insan. Agyaman nak no kasta, Insan. Urayim ti awag ti kabsat ko, Ta sigurado ngagpawit mo dayjay iti kwartada apong. Sige, bye, Insan. Okay, Insan. Bye! Jimo! Jimo, apok! Ayan mo! Apay Anya man ti masapol yun Damagak kumalaang no nagpawitan da Roger kan Glory nga insan mo ija abarod. Ay na, awan pay. Sanda ka no masangot agpawait. Tamakumikom da. Apay nga tangay. 2 bulan na siya anda nagpawit. Pangusaran nyo iti kwartaya. Jay maintenance ni apong yu alakay. Kantay maintenance ko matan maib-ibosan. Gumatangak taon.
Adra kwartam aya, Jimo. Kat istambay ka laang mat. Ay na, ora istambayak lang. At dalat kwartak. Sige, tarumarak. Inak gumatang iti agas yo, kanapong lakay. Anyat kaya jaw? Tayo libre kayo? Kaya jaw ti pansait? Ano burger? Kompormen Jimo. Sige, tayalaan kayo ti saggaysa kayo asyopaw, kaniyapong lakay. Sige nga Rod. Salamat. Lukas ta. Saan pa'y gimbawag na iti apo ko ta, manipod abraw? Saan pa'y lakay? Makumikom na ka no. Apay nga ta. Itaban pa'y. Jakam mo Kaano kay nga umawag na? Jakam mo. Nga, nagpawit na iti kwartata. Saan nga Rod? Di ka makawawat aya. Imbagak lang arudan nga wantimpaw idda. Dagulit ka mo talaklakayan. Ay, kunak ano nagpawit na. Tadamat kinatang ni Jimo nga agas kaw. Ay, kwarta na jay inggatang na. Awan ang around. Nabayagan saan ta arimbar bakit? Saan tan nagpaspasyar? Ay, awampay nga rod kwarta. Urayan ta ano kaano nga agpawit dagiti apo ko ta. Kaanong tugatangay bakit? Dak nga rod amaw. Amo kaya. Basta urayan ta Maturog taan, pitong, lakay, rabeen. Anyat pampanunutem aya. Naisigod na pampanunutag Nga, No apay anagbasay ti pawpawid dagiti apo ko ta. Kadakil kanuma ti suldo na di abraw. ay, ado siguro ati paggasgastusan da. Saan ba't asigaw akastay? Dakil mo ti pawpawid da ide. Jakam mo naumada siguro na. Kastanga-tanga agpaysaw. Jak nga ron ammo. Kanayon da pa'y nga umawag ite. Apay asaan da ta matingaw awagan. Saan da ta nga ta akailaw dagiti apo ko tabakay. Kailiw datra. Nga makumikum da ka no nga rod. Kuna ni Jimo. Ay na, naibaglaki din Tada ni Jimo nga apo ko saan ka. Naano amang kadkadwa ka na ta. Isu nga agyaman taken ni Jimo nga apo ko ta. Hello, Insan Glory. Hello, Jimo. Kumusta? Imawag ka din ti kabsat ko? Insan. Nagpauit pa na iti kwarta dabong. Nasayaat nga rod. Ingkanto kitaan ti pauit ko No kasta, nagpauit ka, Insan? Insan. Makamukan. Sikan tag budget. Ta sikamot ti kadkadwa da apong dita. Insan. Agan anos ka, Insan, Sana bale, tabinulan mo't nga agipauit kami iti kwartayo. Agnaad ka laang dita balay. Basta saan mo abaybay anda apong. Dakkel ti utang tayo na imbag anakam kadakwada. Tadakkel ti na itultulong na kada tayo idi. Insan. Sayang lang amin, tadi mo mo't inlupas ti panagadal mo idi, Insan. Ala, napalabas dayayan, Insan. Saan tayo nalagipan? Sige nga rod. Basta di mo baybay anda apong Wen ka de, Insan. Di kay madanagan. Ay kasaritak man da apong, Jimo. Ay, kwa, Insan. Awanak iti balay. Adak dito'y kindaan. Makikindaak, ta pagsidag da apong iti naimas. O sige nga rod. Baliwak ton ti umawag. Ulitak, Insan, agan anos ka. Wen, Insan. Agyamanak. O sige nga roden. Bye. Bye, Insan Glory.
Yak, kaya ta makasarita na daapong. Tapno sigurado. Napintas ti lokasyon to'y nagatang ko adaga. Matakdirak adago sa iti balay ko. Naswertiya ka. Ta nakachambak iti nalakaalote. Masapul ngagbalinak awais. Tapno makabalayak. Lumakaya kon nga mawan pailat balay ka. Iso nga aramatek ti utek ko. Tapno makabalaya. Anak ba sila bakal? Ay, target manon Manay, wala ka target wano saan bugo aw. Aganos ta agyaman ta taadaasin kan bugoong ay paspasida ni Jimo kadata. Awan pa ipawid dagiti apo ko taaya. Ay, awang nga rod, taado ka no ti paggastusan da ko na ni Jimo. Anya, ay, nabayagan akas to di sinsidaan ta. Asin kan bagong latan, di tapay makamirmiryendan. Agaanos ta Imimot sama ta dagiti apo ko sa bakal. Apay ngay asaan datan apaw itan iti igatang ta iti naimas asidata. Apay ngay. Awanay, nagbaliwin da Insan Glory kan Insan Roger, apong. Anya, apay ngay. Sandan nga agpawpawit iti kwarta, apong. Apay nga ta. Wagam man ta kayat ko makasarita, Jimaw. Ay, kababay, napong. Makumikom da. Ang mga madisturbok pa ida. Ha? Ngam, di kay madanagan, apong. Tasyak, ti gumatang iti agasyo. Pangalaam nga iti kwartam, Jimaw. Ay, kat agrimidyo ka. No kasapulan nga umutangak, tapno da paggatang yo iti agasyo, aramidag. Takasta, ti kinapatagyo kanyak, apong. Hello, Manong Roger. Kumusta? Makaawid ka kadimot laang? Wen Glory, sika ngay, Wen Manong, makabakasyonak. nasayat nga rod. Tapno agiddan tangag bakasyon natin ko. O sige, Manong. Ay na, kailiw kong taagawid di Pilipinas. Kailiw kong daapong bakit kan apong lakay. Uray siya ka rod, Glory. Kailiw kumot na nida. Nabayagan na jak nakasarita ida. Tagkabaw da kanon kuna ni Insan Jimo. Katdidan kaya ti makisarita iti cellphone. Wen ka nung arod. Tipayan da ka no ti cellphone. Naimbaglaan nga taad da ti kasinsinta amang tartaripato kadakwada, Glory. Wen nga rod, Manong. Santan nga ipakamo ka ni Jimo ti panagawid ta. Tapno masurpresa, Manong. Anya pala ti sapulin nyo ya. Mangan kayo mat iti mamitlo iti may sangal daw. Asin, kan bagong lang, di pasidam ka na kamay. Aunla ka din ti sa balay. Uray natang no isaw. Awan tinateng, nangina. Apay nga imuyong kamutan ka na kami, Jimo. Ay agulimag kay man, makarengreng kayo. Awagam mandag lure kan Roger. Takasarita may, Jimaw. Ay awan, nangina ti bayad. Sa awan ti paglod ko. Sandan nga agpapawait. Yung may na makasarita ay na iti cellphone, Jimaw. Ay aganos kayo Awanin, nalipatan da tayon. Di yun namnamain nila. Ta saan da kayo napagananaw. Andiya. Apay ngay. Uray sanda kami napawitan. Basta makasarita mi kumaida. Wen, Jimaw. Kailiw medan. Nakalipat da nga rudeng. Di kay ka di makawawat. Kaya't yumanan ti matapais, ha? Ala, pumanaw kayo iti sangwanak. Ingkay iti silidyaw. Tamaistrisak ka na kayo. Awagam nga roda, Roger. Naigo. Apay at tinapis mo matan ni apog mo abakad nga, Jimaw. Ay, May sa kamot alaklakayan. Jimaw. na.
Kas tagayam ti aramidom kada apong Jimo. Api abugbog kawam da apong, Jimo. Ni, simangpet kayo matgayaman, Insan Roger, Insan Glory. Wen, kat nangagmi amin nga imbagbagam kadakwada. Apukok! Agyabanak ka nagawid kayo! Ay na, imbag na singmangpet kayo tapaw. Apong, kaya't yung tigatas, itimplahan kayo itigatas yaw, ilutuan kayo iti... Ay, ang tanda ka, Jimo. Itatanda Roger kin Glory. Saka kundi singpet. Ay na, di yung patpatan na tatao. Plastic na ita. Aging sasingpet lang. When Roger Glory, ididamaw, nasingpet ni Jimo. Ngam idi agbaybayag, rimuaran ti puno nga ugali na. Rinukar ti ugali na. Wan, kan pasaray kabilan na kami pa yan. Jakling pagarup amay turod ng aramidan ti kasta kada kayo. Binulan nga agipaw it kami iti kwarta kan kwa na. Tapno dalabusbusan nyo. Ngam di na kay matgayam igatgatangan iti naimas at araon. Pulaos, kano asen ti paspasidana ka na kami. Sige, takasarita mi ni Jimo. Apong. Ladingitan mi nga ibaga. Ngam pumanaw kan, Jimo. Insan, sana po no dagiti impulong da apong kada kayo. Imbagam ngagkabaw da apong. Kung saan mo't gayam? Kwa. Pumanaw kan, insan. Tamang kita kamin iti sabali ang mga iwan kada apong. Insan? Saan mi nasingiran dagiti inalam a kwarta? Basta pumanaw kan, Jimo. Pumanaw di pumanaw. Day talaya nga ya. At damot balay ko pagawidak. Wayne! Pumanawak! Nasaya at may ka, Jimo Barok. Ada bad news. Anya bad news? Tatakordapyo? Ada jay pudno nga kindaga itinagtuunan ti balay mo. Pudno nga kindaga nga? Naluko ka, Barok. Linuko na ka, di naggatangam itinagtuunan ti balay mo. Saan na mo't gaya makukuha din lako nakin ka? Anya, isumot la di na may ti papilis ti daga. Awanan ba inda jay? Kasano nga roda nita? Tata, papanawin na kakanon ti akin kukuha iti daga. Baraw! Agpakpakasyak, Insan Glory, Insan Roger, awan papanak, awan pag naidak, Insan. Pakawalindak ko ma, Insan. Sulnitak tinagkurangak. Maasi kayo kumakanyak. Ikarik. Saanin ang maulit tinaramid ko. Pakawanindak ko ma. Agbalbaliw akon. Insan Glory. Insan Roger. Saan kami matapaidam kat, insan? Kan kasinsinda kalata. Iso asike. Mapakawanda ka. Agnaad ka man nanditi balay. Ngam saanan asikat ipangipawitan mi iti kwarta nga allowance da apong. When, Insan? Okay lang. Ngam no ulitam manan ti inaramid mo. Amo mo ti mapasamak king ka, Insan. Mapilitan kami amang idarom king ka. Saanan, Insan? Promise. Agbalbaliw akon. Panagnakakday ta kada kayo. Insan Glory. Insan Roger. No nasaya at daaramid mo, nasaya at tumet ti pagbanagam. Ngam no dakas tiganwat mo, dakas tumet ti tungpal mo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao.
Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabali manan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Ayan ni Tatang, Nanang. Aday silid. Agid idda. Nasakit ka no ti sikat na. Kastaya. Adain sangpet ko akanan na. Linuto di asawak. Ay, linabasan naklataman dito ayan tiri daw. Para laang manan kinimunding di makan ngawit na. Baybay aklatan. Jak panunutan tapno awan ti pagsakitan tinakam ko. Ay nabsuga ka. Kasta ha, mangan kayo iti ado. Tapno napigsa kayo lata. Ket agpaut ti panagbiagyaw. Awan, Marshal. Ang gimdayang bagbad tayo lutuan da kiti paborito ka taraon. Italaang manan, anak kalagip ka, anak ko. Una, tapat-pat ganda ka nga rod, Tatang. Uray ti asawak. Kasta unay ti panangipatag na kada kayo. Apoy, di mo yung kuyog ngay. Adar aramidan na, Tatang. Kaya, ninanagayaw. Hindi kami tekanin na. Ha? Nabsog ka numay. Ay na, Tatang. Aguyak dya po kayo. Ipacheck up ko kumangamawan mo't kwartak. Anya, ay sos, di yung baybayan tuyak na. Masapo lang may pa-doktor dagos. Awan mo't nga rod kwarta nga aramatan mi, Tatang. Alam di walit ko di tadruwer ti lamisaan. Tay kang kahit ti kwarta anak ko. Ha? Ay na, agyaman nak, Tatang. Thank you, Ay na, sabay ko matagbiag kayo pa itinapaot. Tanakasaysaya at kayo nga amang. Nanang, kita nyo dagit ipakpakan nyo ko ni Tatang, Bantayan nyo ti taraon na. Di unay pagsitsidan iti karne. Nateng, kan prutas ti ipakan nyo. Wan, kasta talaga tararamidak, Marshal. Ibagayaw, no, di yung kabaalan at aripat tuwag. Tada kami ti mga sikasaw. Nawaya kayo apumanaw, no ka? Anay, napigsaak pa, Marshal. Masikasok pa'y matyamayaw. Una, taday dinanang mi. Una, taday dinanang mi. Pat-pat gan na unay ti amami. Hangam daksang gasat. Tanatay mo't ngamin ang dagos. Marshal. Nagdigosan ni Tatang? Saan pa'y? Madama pa'y lati panangidadang ko iti pagdigos na. Sige, tasya akong timang padigos. Padigusag, sakbaya pumanawa. Ayan ni Tatang, Nanang. Agdigdigos. Padpadigosan ni ading mo, Marshal. Anya, apay nga damanan da dya, Marshal itoy. Ha? Agpakalaing manan ang mga asikaso ko ni Tatang. Payman. Ay sos. Ay, agapadaman nga tan. Ay na, delikado. Apay akundi asikaso ka ni Tatang, Marshal. Ne, dakas aya manong Milo. Amata nga ron, di asikaswag. Ay, di kay man nagsinumbatan anak ko. Ay, agtal na ka man, Marshal. Adda ka sa pulam ka ni Tatang ko naman. Iso akundi asikaso ka man ay. Tanangin mo ti panagsasaom. Kunang mula sino ka nakatanukan nga agsasaom, manong. Saan aga po, tayo inauna kang siya, kat pagsasawan naklatan. Kitpud numad nga rin. Agin sisingpit ka ni Tatang. Tadda kayat mo kan ko na. No, ramid mo. Di mo ipulagid kanya. Ay, naunay kayon, aya. Gusto na itan. Di kaya gapa. Kahit inalam man amin na pensyon ni Tatang. Sa anak arupat kwarta. Inikakla iti pagpacheck up ti anak na, Milo. Makitam. Awan man nga ro din Inibos mo manan tay pensyon ni Tatang. Saan? Adapay na batay. Nan, ikandak mamag nga ro. Pangusaram, Milaw. Awan bagas may.
Awan ka nin dagiti apo ko yaw. Sige, tamang tedak iti gatang mo iti bagas. Agyaman nagtatang ha. Ala, umay kayo. Taintay agpainit ti Jarubayan. Alalayan kayo, tatang. Nagawid ang dagiti anak mo, Mondeng. Wen, Roseng. Inibus daman ng tipensyon mo. Dapat na bate. Masya anak mo ngamin ka dagiti nga anak ko. Awan trabaho da. Bulak-bulda mo ngamin idagis eskwela da. Iso asanda nakaturpos iti panagadal da. Adumot di ti mabalinda pagtrabahuan nga uray sanda nakaadal. Mabalinda mo construction no talaga kayat datag trabaho. Ay, Namnamaan da nga minti pensyon mo, Mondeng. Kasla isudan tag pinpensyon tatunggal maalam ti pensyon mo. Umay da mo tadagos tito'y balay. ala, pasensya am latay dan. Aw-awaten talatan ta kasi damat. Basta mangibati kay ti para iti agas mo. Kan bitaminam. Wan, anda, di ka matanagan, Roseng. Nooman arami damita maray, mapan kay jabalay da tatang. Oh, apay, anyat ko ak ijay. Ingka si Kaswen, ilutuam iti ka rin na. Itimplam iti gatas kanda dumapay. Apay, saanin ang kabaulan ni nanang tagluto iti kanan na? Baybayam ni nanang. Dakdakil mo't lang ti karbangan tayo ang mga sikaso ka ni tatang. Taamami na ijay. Yung ni nanang, syuman na kamlaan. Wan angam, nagkasardamat. Asawa Basta na si katimapan ijay ta si kaswom ni tatang. Tanay, dandani man ti pensyon na. Amangan no unaan da tatikabsat ko, kunti asawa na. Marshal, Alan, agrobot kan, tamapan kan. sige nga Rod. Lola, nangagkaw ti imbaga ni tatang. Iso nga umay ni nanang dito'y numadamdama. Roy, apo. Saan nakaakay kayat ni tatang ko? Ala, baybayam ni tatang mo, apok. Di mo ikan kano dagiti ibagbagana. Saan mo akaguran ni tatang ko? Nga uray kas jeti ibagbagana, Lola? Saan? Ala, umay ka man kit di ta isurunak manen nga ag cellphone, apok. Agdengag tamanan iti drama ijay YouTube. Tamangan no adamanen baro nga upload ni Manang Bianang. Naadik kayon nga agdengdengag ti drama ni Manang Bianang Lola. Wen nga Rod, day tamit lati libangan min kan ni Lolo, apok. Nanang, apay day ta silpo na nakaabay iti ulwanan ni tatang. Ay kwa, agdengdengag ni tatang yu iti drama, Milaw. Unay kayo matay. Ikatin nyo dito ulwanan na. Ay, idapag man la dito yan. Nay! Ay, apay nga inidep mo nga, Milaw. Napig sa ti radiation di cellphone. Makapasakit ti kasta. Diyak unay mangag no adayo. Nanang, di yu yasidag ti cellphone ka ni tatang tamaday. Ay... Wala, ingkay jayay. Tapadigusak ni tatang. Agdigos akaon, pinadigosnak ni Maray. Ha? No kasta, imay day jay nga ipagaw? Uwan, dapay di kusina at aglulutaw. Ay, sana mabalay. Magpakalaing na kita nga o may kundiloto dito. Ay, pagawitin nyo. Pay ay sana tao may nga ron maumilew di ipagmaw. Saan na mabaling? Tadiyo lamo ti pampanunutin na kita tataw. At dala kaya da kita. Iso akong di tulong da kada kayo. Nan, tasyak ti mapanagluto. Umanaw ka maray. Tanibakit ko, ti umay agluto dito. Ha? Sip-sip kayo kay di ang agasawa. Ay, kukwa. Ay, di ka nagsao. Basta pumanaw kan. Ta ituloy ko ti agluto. Alan! Darasem! Wan, bayaw. Dagito iti ipakanyaw kani tatang. Prutas. Sana baling agbisin kayo. Basta saan kani tatang. Ha? Pakanin nyo iti nasustansya. Tapno agpaot pa iti biyag na.
No, nabannog kayon ang mga asikasaw kani tatang. Ibagayo lang Pasublatan na kayon. Itulod kayo, ni balay ti anak yaw, nanang. At damot tay anak yo iti imo ng asawa yaw. Sana ya. Mabalin nyo ti mapanagnay di jay. Ah, O anya, kayat yo ti agawi di jay. Okay lang kada kami. Da kami, ti mga sikasaw kani tatang. Taamami kat nga raw. kabailak pa'y mo't nga si kasun ti amayaw. Isojak panawan. Nay, apa nga taguyak kayo tatang? Ay, nasumron sa mantiangkit ko. Nanang! Nanang! Apay Marshal. Anya timpakpakan nyo ka ni tatang aya? Kaya't yun sa mga minamatayan ni tatang. Ha? Anya timpakan niyo kunak? Nagpagatang amin iti ice cream mitay. Tama ka pang pangangkanaw. Ay na makita yun. Amuyo ama iparit kan kuha na ti kasta nga pinakan mo ti kasta. Ay, Di mo ungtan ni nanang mahutabasol ko. Pinilit ko nga main. Di na ko may gatangan nga ginungtak. Tama ka pang panganak iti ice cream. Ure ka sa no ti panang pilit ni tatang kada kaya. No amuyo apare, diyo igatangan. Nawatan nyo, nanang? ay, wan Marshal. Yamat ti kasta. No agsakit ni tatang kat maospital. Gastos manan na. Ay, mala saanan ang maulit. Rumpeng lang. Tani, dakkel ti may tultulong ni tatang kada tayo. No diyo mataripato ang naimbag ti amamay. Nasaysaya at la pumanaw kayon. Aniya? Agawid kayo ni ti balay ti anak yaw. Tandamot anak yaw. Di da kami ti mga sikaso iti amamay. Di nakpampanawan, Roseng. Kapsutak no panawan na. Di ka matanakan. Aginggat ka ba alak, di kanto panawan. Taipat patag kaunay nga asawa. Oray na uyang dagiti anak ko kan ka. Mundeng. Ipagpagapukan ka. Iso apal palabsaklat tandang iti mangmangag ko kadakwada. Madetirik na ka. Kasla kayat ko timaturog. Ala ka titurog mulatan, Mundeng. Maturog ka laang. Tawam mo't aramidam. Aginana ka. Apay atunggal umayak dito'y balay kat nakaturog ni tatang. Diyak nga rod amo, Marshal. Maturog lat kukuan na. Nay, andan sa amin pa kanyo kan kuha na. Iso at turog na kanayon. Una, sinabidungan yaw. Ha? Ayunay kamatan. Nagalas matipang ipagpagarupan nyo kanyakaon. Saan kumamata kasta? Nagsangitan nyo ay. Mapaisuan kayaw? Ipantayo lang nga ni hospital tamayaw. Ay, gastos manain. Ada pangusarak iti pensyon ni tatang. Anya na jay. Nagtaon iti silid ni tatang ti kanabtuog. Inda kitaan, Marshal! Linibasan nakmatan. Mundeng! Da kami doon, dagnard ditoy. Lalayngan nyo ngayon manumilaw. Na kami tiagnan ditoy. Imbaga ni tatang dayta. Ayag tala ka, Marshal. Siyak, tinaw na. Iswa siyak, timang tawid ditoy. Naala yun nagiti tawid yaw, Marshal. Milaw. Di yun almanan ti balay. Urayan niyo amatayak, sayon to almanan. Ay, basta. Kukwak na ito yung balay. Pumanaw kayon, Lola? Wen, agawid ako ni Jay balay ti anak ko, apo. Kasan nun nga ito'y balayo? Ilako kon, saan nga amo ni tatang mo? Iso nga agaw aam, tulungan nak nga aging pakit ha pumanawak dito yan, wen. Wen, Lola? Nagpensyon kayo, nanang. Ha, Mangtad kayo man iti kwarta. Ada karbangan may iti pensyon day di tatang. ay, Tiko na yo, may tarayanda kami. Inla ko yung lang arudon ti balay. Yimot yo pa iti pensyon day di tatang. ay, sumrak kayo adwa dito balay, ta dito unag ti pagsaritaan tayo. Ay, saanin. Dito yan, nanang. Ala,
Mangted kayo iti kwarta. Tamok ka naawat yon ti pensyon. Marshal, Milo, kagudwala ang di maalala ka pensyon. Saan na nakas iti sigod adakal? Uray pay! Mangted kayo iti bingay may. Taamami ti aking pensyon iti dayta. Dakdakal ti karbangak ta asawak day di amayaw. Ingkasarnak ni tatangyaw. Ha? Nagdadakkalan kayo akarnay. Ngamday talag namnamay ti amoyo nga ramidan. Day talag daw dawat ti amoyaw. Agtrabaho kayo. Agruam kayo matan. Ha? Ala, pumanaw kayo. Tanod di kay pala pumanaw mga yabak iti pulis amang tilew kada kayo. Mabalin kayo nga idarom iti kastangar aramidan yaw. Sinalbag kayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Kukwak tidakkel ako tyon, tasyak tinanggatang iti dayta. Sige, alam. Gumatangak iti sa bali. Jakmet la kayat nga usaren dagita, tasikatin ang gatang. Daytoy pay, alaag kami na bedsheet time padait ko dagitoy. Siguraduam laeng adagiti la ginatang mo ti ako kusem Kanwan gayam, bingayan ta dagiti upat nga anak ta. Mapan kanyak dagiti dua lalaki, tasikaman ti dua babae. Ay, saan ang mabalin? Awan ti mapanken ka. Babasit pala dagiti anak na. Siyak ti rumbang amangala kadakwada. Idarum ka no ipilit mo ti kayat mo. Irma, Basta ited mo ti sustentom kadagiti anak ta. Ited mo ti pagrebengam kadakwada. Kanayon mo nga ibagat ti sina. Iso, sige. Sina ano sina? makauman ti panagyungiwat mo. Isungag sinatan. Tainal daw mutla nga agapata. Saan nakabagtit ang mga pakin ka nga awan ti rason? Kanayon ka marabyan nga agawid. Huston! Day talang amin ti madikan kakit. Agim-imon ka iti angin. Makauma ka. One! Ited kunti wayawayam. Agsinatan, Ray. Basta di ka agpalyamang tad iti sustento dagiti ube. Sayo lang mapanunot tag sina ita. Tatalon dagiti anak yaw. Ray, idi pala kumaa. Awan pa'y anak yaw. Wano idi saan kayo pa'y anak kasar. Jakmet namuan adagos ti pudno nga ugali din ni Irma tatang. Grabe mo ti kinangiwat na. Naimon nga awan mo't pamanetnek na. Kahit kasano nga rod dagiti anak yun ngay. Itad ko ti pagrebeng nga kadakwada tatang. Jakmet baybaya na dagiti anak ko. Ay, di kay lamaas yan ka dagiti ubeng. Nauma akong tatang. Nasaysaya atin nga awan ti asawak akabalay ko. Nukas tumot la ka ni Irma. Makauma tingiwat na. Basta manjakon. Oh, agyaman nakti may kare. Idi pa'y lakalman ngay nururay ka. Pasensya ka na, Josie. Gubat ije balay. Agam, okay amin na yan, honey. Ha? Anat kaya't masawan? Nagsina kami ka ni Irma, honey. Nawayatan. Ha? Agpaiso? Pinaragsak na kiti kastaunay. Kasano? Yawid na ko ni Jebalayo? Wen, agam saan pa nga ita? Kabarbaran pa ilati pasamak. Okay. Urayat no kaano ayawid na, kani. Agyaman na ka, tasyak ti pinilim. Siyempre, gaputa si Kati ay ayatek. Awanan ti sabali pa'y. Nagbayag mo din ti order ko dito'y restaurant. Honey, ate the juice mo. Thank you, honey. Ha? Ay, naglukon. Nitay mo dayay. Adda ubeng ken napintas a babae a kadwana. Nanay. Naglailo da iti tunggal maysa.
ay nagloko dahi nga anak kaon. Payman. Makitugawak man, Ray. Tatang. Mabisinak nga may. Makitugawak dito yan. Tanalawa mo ti spice. Yorderan kayo ni tikanan nyo, tatang. Wag, ngam. Adamot na pintas abalasa nga kadwam anak kaw. Wen, tatang. Ni Josie gayam, tatang. Josie, ni tatang. Hello, tata. Mabit lang Tanayunak ti order ko. Di ka masaksakitan iti damagakin ka balasang kaw. Kaya't kula ti makasiguradaw. Amom kaday nga addan asawa ken upat nga anak ni Ray. Wan, tata. Awan ti inlimod ni Ray kanyak. Ay ayataklat ti anak yu. Kan uray ata nagsinadamatan. Anya, balasang ko, napintas ka, ken ubing kapay. Manutawan maun balasang ko. 17, tata. Makita? Ay sos, ubing kaunay balasang ko. Agad-adal ka kaday? Wan, tata. Ay na, siya kaun ti mangibagbaga balasang ko. Awan ti masakbayam no ti anak ko ti... Iyugdan tikanan tayo. Sige, anak ko. Maawata kon ti amin, anak ko. Iso ang nakarit ka, anak isina ken ni Irma. Taadan kasukat na. Podno gayam, ti atap di asawam. Basol na matla no apay ngayon sukat ko. Makaumat, ikinangiwat na. Ay di ka agkaradap iti rason, anak ko. Talaga kit di aplanom ti agbabae. Awawatan da kadilatan tatang. Ay ayatak ni Josie. Anak ko, ubing unay day di a Josie. Minor di edad. 17 na laang. Mature ti panunot na tatang. Kasla nanak na kampay ngam ni Irma. Nalailo ni Josie. Saan akas ka ni Irma anangiwat? Ingrata. Ala, di mon padaksin ni Irma. Si kalangarudan ti agbasbasol. Padaksin pa'y laang madyasawam. Ibagbagak la ti agpaiso tatang. Sinaamon dayjay a Jose. Ubing unay dayjay. Anyalangan ti kunain dagiti nakaikamangam. Numaamuan datar aramidam. Nang runa iti asawam. Awanan ti pakibiyanga kadagidya at tao tatang. Basta ay ayatek ni Josie. Period. Ket plano kon nga isang put dito'y balay. Pangipanam ka dagiti ubeng, Irma. Iti ayan ti amada, tatang. Anya? Awanan bain at talaga day Jerry. Pudno ti atap ko ide. Adda babae na, kat insangput na ni Jabalay. Ha? Inakasarita iti nalapat ti awanan bain a lalaki. Ayan ni Ray. Oh, apay akas taunay amulagat mo nakakita kanyak si kababae. Di mo kaya tiyo umay ko ditoy? Balay ni mat daytoy Awan ni Ray. Napanan na? Napan nagtrabaho, manang. Pastrakan nak. Tauray nagsina kamin iti asawak. At dapay lakar bengak iti daytoy abalay. Ta iso ti amadag iti anak ko. Di ka agmulagat akasta. Pastrakan nak kunak. Sige. Sumrek ka, manang. Saan akong amas daaw? No apay nagbabae iti asawak. Takaskan ka tinang sulisog kan kwa na. Saan ko asinulisog ni Ray, manang? Iso tinagaram kanyak. Anya nga minti kagaram kan kwa na. Umay ko la iliw dagiti anak mi iti amada.
Apay, ada reklamom? Ibaga mo no ada reklamom. Tay pagat-pagat ka itamat laang. Apay nga da ka dito, Irma. Pangasim, di ka agiskandalo dito eh. Ang mga nudyak makapagtapal ka tanya pa ti maaramid ko kan ka. Nagsina talangar mo din. Dakas aya no ipasyar ko dagiti ubing ditoy. Manipod insang pet mo ti kabit mo. Di mo masango asarungkaran dagiti anak mo. Makumi-kumak iti trabaho. Ken maysa, untay mo ti panangitid ko iti kwartada ah. Awan mo't palyak amang mangted iti soporta kadakwada. Saan nga umdas ti kwarta? Ti presensyam ti numero 1 ka sa Pulanda. Pangasim ta pumanaw kan. Diyak kaya't agumura ni Josie. Awanan ka iti bain? Talaga napat-patagan ti babaem ngam ti pamilyam. Nagsinatan, Irma. Nagsaritaan ta na imbag ti panagsinata. Saan ka di? Wan! Di ka madanagan. Tapumanawak itamat laang. Ngam ibatik dagiti anak taken ka. Sikan ti mang taripato kadakwada. Anyamat ta na. Diyak mayulot agripaso. Makarangrang mat nagiti anak mo, Ray. Pasensya ka na, Josie. Diyak mo't mabalin na pagtalikod ang dagiti anak ko. Pimanaw ti inada. Diyak amon, sa dino ti ayan na. Ipan mo pa ilang iti katugangam, ah. Makumikumot ni katugangap. Anyamat ti kastuyan. Sana ka makarelax ditoy. Lumasin tayo ti pagnaudan. Kasanon dagiti anak ko, no panawak ida. Ang damot ni tatang mo. Isun ati mang kadwa kadakwada. Sana mabalin kaasi dagiti anak ko. Siyak lang arudan ti agapang. Agsubli akiti sigo da boarding house ko. Mayat ka man, wano saan. Kasanudaitan. Adon ti paggastusam. Dagiti anak mo. Kunti babaim apagad-adalam. Si kamot gayam ti mang papaadal ken ni Josie anak kaw. Sardengam ngamina ti panagbababaim. Kabalak mo tatang. Malaksid no mabaybayak dagiti anak ko. Taiso, ati pa anak nagbabae. Inayat ko ni Josie tatang. Sana kaskarina asinaak. Ta inayat ko ni Tiusto. Madlaw ko wakas lamasair ka ang mabagbagaan. Iso ang makaamu ka nga rudain, Ray. Sapay la ko mga raw. Tawan to ti pagbabawyam iti udi na, iti kastangar aramida, anak ka. Sino da ka di? Day, ay kamalin sa amat tinaturong ka. Dito'y matimbag at tilandli di kwarto ti anak ka. Sino ti anak yo, tata? Ni Jose Baraw. Amom no sa dino ti silid na di tao pagababagan na. Anak yo ni Josie? Dito'y tata. Ay, sino ka? Apay nga da ka dito'y dagos ti anak ka. Kwa, tata. Nobyo nak ti anak yo. Kablawan ka, Josie. Nakagraduar kan. Ray, kat agyaman ak unay kan ka, ha? Pasati panagayat ko ti panang paadal ko kan ka, Josie. Ayayatan ka unay. Ray, imawag da tatang kananang ko. Pagawawidan da ki lugar mi. Kailiw da ka no amakita. Kasta ka di? Sumurotak, Josie. Sana mabalin. Lapdan da ti ayan-ayat ta. Numakita da ka ijay. Saan nga min akayat ni tatang ti maipapan iti relasyon ta? Agsubli ka nga rod adagos, ha? Ray. Anya, imawagay ni Josie ken ka, anak ka. Nag-text lang, tatang. Agduan abulan na ijay lugar da. Ay, saus. Ang mga nun nakasapulay, iti kasukat mo, anak ko. Pangasiw mo Tadiyo ko madagdigan ti panag-aburido. Nag-text. Kunana nga umay ita, ang awan pa'y mahit. Ay na, sa ganaa mo ti mapasamak, anak ko. Ubing dayjay, napintas ka. Ni Josie ti umawawag tatang.
Mabit lang atas yung bata. Di ka kumamot agsaw iti kasta Josie. Amumat no kasano ti panagayat ko ken ka. Ladingitak, Ray. Ngam na kaamiri sa kon. Saan may parbang tararamidan ta? Agpudno ka man. Adda ka din ng isukatam kanyak. Uwan, Ray. Katulagan minti pa nagkasarmi. Anya. Josie. Inayat ka iti husta. Imbukbuk ko amin nga atensyon kan panagayat ko kan ka. Ang apay apinasakitan na. Pakawanan na kuma, Ray. No tinagastos mo iti panagadal ko, nakasagana ak nagbayad. Paman ang makasapulak iti panggadak. Ikari ka tumulong ak tumot iti panagadal dagiti anak mo. Basta di nak ko magurkuraan. Sapay ko mata maawatan nak, Ray. Irma. Kumusta kayo, Ray? Kastoy. Nasayat latamet. Di na ka di pastrakan. Sumra ka. Agyaman na ka, Ray. Napnapanam iti mano atawan, Irma. Nagsapolak iti panggadak. Ngam, awan na pintas agasat ko iti lugar anapanag. Damag ko anak asawa ka iti sabali. Wan, hangam, nabayagan na nagsina kami. Tiyak kaya't ti ugali na. Binaybayan na kita anak mo. Di ta kuman agsin ni Dirpay. Agpinakawan ta kuman. Tagpada ta nagbasol. Irma. Pakawanan na kuman o itala nagpakita ak. At tuyak ita. Sulnitak ti adwa nagkurangak. Iso nga urnusan ta kuman ti pamilya ta. Kinapudno na. Napanunot ko matanday ta, Irma. Agyaman ta nagsublikan. Pakawanan na kumamat iti nagbasulakan ka. Wan, napakawan ka, Andre. Nagbasol ta adwa. Iso nga agpinakawan ta kuman. Wan, Irma. Ipagpagaputa ka dagiti anak ta. Irma. Ayatan na kadipay. Unay-unay, Ray. Sana nagparanggan ka no saan ka nga ay-ayatan. Ay-ayatan ka mat, Irma. Iso ang mga baruanan tayo manan. No aklunam asipupuso tinagbitutam, nasaya atto ti pagtungpalam. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. No kasta, agawit kan diti Pilipinas, Ana? Wen saling, iso apagsaganaan yun ti anak yo, taumay kun ikasar. Ha? Si kakit dimot, Ana. Ni Alvin nga anak mi ati mangikasarkan ka, taiso ti lalaki. Ay wen gaya man niya. Agad, anyangal daw ti sangpot mo dito Pilipinas ngay, Ana. Basta, mabitan. Makabulan laangan ti palapsan. Adda akon tita.
O sige nga, Raud. Di ka madanagan. Tabarwa talaga ni Alvin nga anak may. Para kan kalaeng. Oh! Nagmayaten adenggan saling. Wan, para kan kalaeng ni Alvin, ana. No sumangpeten ni Ana agayem mau, sigurado nga raw da singiren na nagiti utang takin kuana. Sapay dakkel agatad din na utang takin kuana. Kasano asingiran na ta, kat agbalin to na manugang ta. Ha? Kursonada na dya anak ta. Imbagak ngamin amabain nga agaram. Iso nga awang pa'y nubya na. Kay kuna naman nga dan nubya na. Kung kuna na laang dayjay. Ang amawan ka di, patpatsumot. Ay kat mayat ano dinan pabayadan ti utang ta, bakay? Saan ka no nga ruden? Takas tamot ti kunana. No katugangan na tantaon, di na tansingiran. Kayat ka na yamam mo kadagiti dadakkel ko, ispi. Alvin, madanagan na. Di daan mo amay isang unano tinubyam. Anya ko mati maaramidan da. Siyak ti masurot, ispi. Siyak ti mga sawa. Saan nga isuda? Alvin. Nakasaganak ang mangilaban kin ka. Tay ayaten ka unay, ispi. Agyaman nak iti day tapanagayat, Alvin. Ay ayaten ka mat unay-unay. Kayat kan nga ikasar, ispi. Iso nga ibagakon ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami. Sige. Ngam, kasla mabuti nga, Alvin. Amangan no sandak akayat aparakin ka. Saan man? Kayat da ka, ispi. Tinasayaat. Yamam mo kapay kadakwada. Sakbay ti idadanon mi. Nanang, adda kadwa kasi mangpait. Ni ispi. Nobyak. Naimbag nga orasyon, Nana. Agmano ak. Ha? Ay, Alvin? Di ka man mangrabak? Ay. Sana ka mangrabrabak, nanang. Ni ispi ti bagbagak anobyak kada kayo. Anya? Sige, sumrag kayon. Tainak ituloy tararamida kaya kusina. Ala, umay ka nispi. Alvin. Di ka agbabain. Tabumalay kan tumutin dito eh. Ipapabalay mo, wan? Wan, Alvin. Anya mo dahi nga anak tan lakay. Dilakat na kapili mo tani tinubya na. Mas daawak Kasla mauawanan iti babae. Dayjay pa'y mo ta babae ti naram na. Nanang, tatang, anya teraramidin nyo dito likod ti balay. Mangan tayo na. Ha? Mangan kayon. Sa anak pa'y amabisen. Uray siya. Sa anak pa'y mo't amabisay. Mangan kayaw. Sumaruno kaming taon kininanang mo amangan. Tatang, nanang, amok adiyo kayat nispi para kanyak. Ngam pangasiyo Tadiyo kumamot iparupalauna itinubyak ti diyo panangayat kenkwana. Nagado amabalin mong Armandita. Ngamapi aday jay pa babae. Anyalat sa dagiti kakabagyan kan kakalugaran tayon ngay. Noona ti asawaam. Awan bibiyang ko iti sawon ti tao, nanang. Basta ay ayatag nispi. Kayat ko nga ikasar tinubyak. Ay saan? Ado dita mabalin mo nga asawaan. Basta saan aday jay a babae. Anyalat lang nga dagiti apo ko minton ngay. Pasig nga unanaw. Ay manyak. Oray siya. Diyak kaya katawaan da tayon tao. Pulay dagiti unano kun kunadan ton kadatayaw. Kababain. Kan di mo't aday bagbagak kan kang armam. Jay bak nang agayam ko ijabrod. Ni Ana. Balasang pa dayjay. Diyak kayat dayjay, nanang. Anyat di mo pangayatan kenkwana. Kit ado ti kwarta dayjay agayam ni nanang mo. Ay basta diyak kayat, tatang. Ni ispiti ay ayata. Iso ti kalay sa. Aniya. Pasensya ka niti impakita da nanang kintatang ko kin ka. Ispe. Apay nga rod nga agluwa ka. Mababayinak lang amin kin ka. Kun masyanak kin ka. Gapo iti sanda pa ng pampansin kin ka. Okay lang kanyak, Alvin. Sakbay anagawid tayo balayo. Sinagana akong day ta a reaksyon da.
Tapno sa anak unay amasakitan, sinakbayak. Ispi, Man nakaawat na. Tauray asino mat siguro ti agsaad iti biyang dagiti dadakkel mo. Saan amaliklikan ti kasjay adyarda. Tadida ni namnama amay sa nga unano tinubiam. wen, saan arumbang tinaramid da? Ala, pasensyaan talataydan, Alvin. Di ka nagliday. Nagyaman ak ispi Talaga nakasingsingput ka. Awan mapasamak akasar, Alvin. Anya, tatang, kayat mintag simpakin ispi. Anya nga minti kinayat mo iti dayja babae aya. Naimbag kumaano baknang. Baknang aya daya babae, Alvin. Saan tatang? Mutlagayam. Mapay ngagpatay kalaunay kinkwana. Ay, basta saan mi kayat dayja babae para kan ka Alben. Tandaan am dayta. Agtaraytan ispi. Anya, amangan no ad-adago mura dagiti dadakkel mo. Makaammo ditan. Basta si katipilyak. Agyaman nak, Alvin. Ngam di agtaray. Amangan no dakdakis ti mapasamak no aramidan tatikasta. Sige. Basta agdin natang arudan. Anya, Adan nakam ko. Iso asaan arumbang tar aramidin dagiti dadakkel ko. Diyak kayat ngay nakamandak iti kayat kong aramidan. may mayat kumamat lang no agkasarta pa'y nga umuna, Alvin. Kasano nga rot ang makapagkasarta? Kat saan mo't akayat dananang kintatang ko? Isungag din natalatan ispi. Ay, sige. Panunutak anay imbagday ta, Alvin. Apay nga awan pay ladya anak mau. Bakit? Ay na, awanan. Nagdunadan ija una-ano biyan na. Ha? Nagabang da kano ija ili iti pag nagdandalakay. Anya, talaga natangkay ti ulo na dyan nga anak mau. Mangibabain. Ay, masuronak nga rod. Surutan tantuman di anak ta. Amom nga rod tayang da. Wan, intad tigayam na ti address da ija ili. Isumot la sana nagawi di kalman Kan isumot lang awan dagiti badbado nanditoy. Tanagtalaw gaya man. Anya. Napanan nagtrabaho ni Alvin. Iso nga aglaba akmatan. Kalpasan na, agdalo sa kon. Ha? Nagsubli nga ta ni Alvin. Apay nga ta. Addan samot na lipatan na. Umayan, mabitlaan. Ayan ti anak ko. Ayan ni Alben. Kuha, napanan nagtrabaho na, tata. Ala, pastrakan na kamay. Sige, sumrek kayo, tata. Ala, mami nakawis mo tapumanaw kan ditoy, espay. Ha? Why? Ala, amin ay nakagawaam ditoy. Tapumanaw kan. Pasensya ka na. Di na kami kumagurgurain. Ngumadang amin sa balay, apang yasawaan may iti anak may. Anya. Wan, iso alading itan mi Hanggang nasaysaya at no panawa mo anak may. Tadi da kamot lasardangan ariribukan, no di mo sinaan ni Albeng. Nana, addan na pasamak iti nagbaitan mi iti anak iyo. Kahit, anya kumanuad da. Apay, iti kasta kinabasit mo, agsikog ka nga ta. Alan, ako kusem amin ay nakagawaam. Tapumanaw kan. Kung pangasay, di ka nagpakpakita iti anak may. Api-api nanawan nak ni Spay. Sa dino tayan na itan, nanang. Nakamiris siguro na. Asaan kayong agbagay? Isapi manawin. Sa pulag tinubyak, nanang. Bye-bye, Amon. Ha? Inala na nga rod amin nakawusnan. Pinanawan na kan sa pulang paylaay. Diyak ngamin makontak ti cellphone na. Di mat adayaw ti lugar da. Amang ano nagawi din. Mapanak ijay lugar da, nanang. Ay saanay? Apayaya di mo amo ti sao, Alben. Kas kalaubing nga nasuker. Nanang? Agsagana kakit de. Na mabiitan ti isa sangpot ni Ana. Manipod abroad.
Musta, Alvin? Okay lang, Nana. Nana. Si Kamat. May mayat siguro no. Manang tiyawag mo kanyak. Wano. Anak ko namlatan no iso. Ha? Ay, wan. Ada pasalubong ko kan ka. Oh, adoy. Nginginaan, Arelo. Ha? Awatam. Saan, Nana? Alakit din. Awatam mon. Adoy. Adapay na yun dayta. Oh, ipadas mo man. Ayag mo ti imam. Ha? Ha? Oh, adayta. Wow! Bagbagay mo. Eksakto kan ka. Ala, kababain na, Nana. Di kag babayin. Kan, wan gayam. Kayat mo ti motorsiklo? Gumatang tayo ti motorsiklo. Ha? Saan? Ay na, mabain la day ta. Ha? Kayat nakaday, ana. Tatang? Wan, amo ka man nagbabain ni Alvin. Tasaan ang matagtagari. Sige, agsarita kayaw, tay nakmangalay ti merindayaw. Oh, adto'y ti pagkatang yu iti merienda. Ha? Agyaman ana. Anak ko, ado ti utang mi ken ni Ana. Ngamno ikasar mo, di na kamin singirin. Unay matintikas tangan aramido nyo, Nanang. Siyak ti pagbayad yo iti utang yo. Unay ka matan, anak ko. Apay nga mingimutang kayo kinkwana. Kalpasan na, siyak ti pagbayad yo. Ala ka din, nasing pumut ni Ana. Kanada mabalin na itipihag. Nakunana kanyak, ano agasawa kayon, asikasunyo la kanon tinegosyo na. Dua kayo ang mangimanihar. Alan, anak ko, agpagpakaasiak, dakkel ti utang mikan kuana. Iso please, umanugot kan. Jay lugan ni Ana ti simbangpet. Kita man ni nagpintas ti lugan na ni. No asawam ni Ana, kukwam tunday talugan. Saling! Umay nagtulungan, taadutin sangput ko. Umay kan anak ko, sabdan ta ni Ana. Ispe, no sa di naman tayan mo ita. Kayat ko tagkid daw iti dispensakin ka. No aramidag ti kastoy. Manon abulan ngay uray ka. Ngam di ka simmang pahit. Pinanawan na ka di ka man lang nagpakada kanyak. Awan amok ka nagbasulak yun ka. Ngam no apay abasta imbati naklatan. Iso apasensya kan, Ispi. No ikasar ko ni Ana. Pakawanan na kuma. Agyaman te manugot ka dito yan balay ti pagnaadan ta, Alvin. Inton bigatan ti kasarta. Nakasaga na aminan ang maaramat para iti kasarta. Ana. Apayatap-tapayaam ti ulom. Nagsakit ti ulo, Ana. Diyak la kayat nga ibagakin ka. Apay? Diyak mo. Masansan ti pa nagsakit ti ulo. Grabe ti sakit na ita. Anya, tinasayaat. Ipan ka iti doktor. Mabit laang isaganak ti lugan. Kumusta ka na ti anak ta, Saleng? Lakay, adda kano tumor iti utak ni Alvin. Kasanon ti kasarda ita? Ay, awanan may tantan pala siguro Masapula maupera jay anak ta.
ta. Umay kami mahan, Ana. Kumusta ni Alvin, Ana? Kasjay, marigatan lata. Manipod na opera. Simabalin ti attitude na. Anya? Ala, sumra kayo, takitaan nyo ti anak yo. Adda iti silid mi. Agyaman kami. Sino kayo? Apay, di na kami mabigbig, Alvin. Kadwak ni tatang mo. Diyan ka mo. Aday wandak. Di kayo mo ama mo. Apay nga akas tamod tinti bagbagaham anak ko. San kayo nga mamo? San kayo mamo? Kastanti Jarna, manipod na opera. Ngam agsublin tumitla ka no ti normal a panunot na. Ay na, anak ko. Una yan tikas dyan na pasamakan ka. Aywan, agtumarkan iti agas mo, Alvin. Umay ka. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Di ka mamo. Di naksagidan. Burangan. Ay na. Di mo pagsawan iti kasta ni Ana Asawam ni Ana. Ay. Pumanaw kayo. Pumanaw kayo dito. Saan kayo nga mamo? Mangan kan, Alvin. Subuan ka. Ay, apay at tinipay mo ti plato. Anya kamutan, Alvin. Kastala ka na yun ang aramidam. Tunggal pa kanon ka, tipayam. Panawan daw dito. Aglablabos kan. Mapoy-puyatan aklangarudan ang mga asikasukan ka. Dinakpay ka asyan mat. Makisama ka mat Alvin. Kinasayaat. Itulod kalaangan iya balayo. Kan amaanusan nga asikaswan. Lading itag. Ngamso ko akon. Jak maanusan ti anak yo. Iso asublatan yun. Anya? Di kay madanagan. Saan ko nasingiran dagiti utang yo kanya. Basta da kayon ti mga sikasukin ni Alvin, tamarigatan akon. Ag-surrender ti bagi. Total, saan kami pa'y matanag kasara iti anak yo? Alakat, Ana. Sige nga, Rod. Ibati mo ta anak mi diti balay. Kat, agyaman kami iti tulong mo kan kuana. Naimbag nga oras yo, tata. Sika? Masikog ka? Wan, tata. Agpakpakaasya. Palubusan dak kumaamang sarong karkin ni Alvin. Nadamag ko ti panagsakit na. Iso nga yung karigatak timay. Mala, sumrag ka. Agdiritso ka ni tisilid ni Alvin. Alvin, apayakas tayo matan tinagtungtong palam. Alvin, agpaimbag ka kuma. Mga anak man, mabisinak. Mabit lang ha. Inak mga lady ka ng ijay kusina. Ayan ni Ispay, bakit? At ta ijay silid ni Alvin. Masikog kayam ni Ispay. Wan nga, Rod. Kat naibaga na ni Alvin ti amatisikog na. Ay, nagsingpert ni Ispay ang mga asikaso iti anak ta. Linabaran na itay. Wan, nakaanos. Sana kas ka ni Ana. Uway, nauman ni Ana ang mga asikaso ka ni Alvin. Iso nga insublinan kadata ti anak ta. Ay, lakay. Dinto nga tamauman ni SP ang mga asikaso iti anak ta. Jak amo paliiwan ta No kasta,
pag naudan tapay la ditoy ni Espay. Kit kapilitan takayat naman nga si kasuwan ti anak ta. Aday ta, nalabaran ka manan. Kan nasukatan kan Alvin. Kasta umisam ka. Agpaimbag kawan. Tani, dumakdakkelan tay tiyan ko. Adanton anak ta, Alvin. Wen, naimbaga kon. Amom, Espay. Manipod dimdan ka. Kasla si Maranta ni Alvin. Inutan ti panagimbag na. Nana. Ay na, agyaman kami kan ka, Espay. Wen, balasang ka. Agyaman kami kin ka. Ken pakawanan da kami. Iti naramid miking ka iti kalabais. Balasang ka. Uwan balasang ko. Sorry talaga. Kapo iti panagtagtag ibasit may kan kaiday. Pagbababawian may, Espay. Awan anyaman na, Nana. Tata, lipatan tayon tinapalabas. Kat ikarit, nga aginggat ka ba ilak? Asikaswak ni Alvin. Ay ayatag ti anak yu, Nana, Tata. Ay ayatan ka, SP. Ay ayatan ka mat, Alvin. Unay. Agpapigsa ka, wen. Dani, dandanin ti panagpas ngay ko. Wen SP, agpaimbagak. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Di ka mang tagibasit iti padam a tao. Tamangan no kasapulam to titulong, tilinalais mo. Bueno, papagayam, titan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Hello, Tatang. Sabtanda kayong to kaninanang. Sana na masapol, Glenn. Ha? Apa yung Tatang? Basta din akong sabta ni airport. Sumangpet ang tulatan. Ha? Hanggang pa nga, Sima, di mo ipagbagay ti inam ti sasangpet ko, okay? Anya? Angan Tatang? Adda ka di diyo nagkinaawatan kaninanang? Basta. Mamuam to, anak. O sige, bye. Bye, Tatang. Huh? Apay nga takas dyan ni Tatang. Apay kas dyan tinasauna. Eric. Aday ta. Inyong paki kami na nagargaret mo dito'y balay. Eric. Anya pa lang teraramidam. Pumanaw kan, Jane. Tamangan numalaw-anan ka. Balang kantis kang asawa. Pagkawanan ako, ma. Nagbabawi akong tinaramit ko. Wan! Napakawan kan. Hindi kan kaya takabalay. Tamadul manakkan ka. Pagkatam dagita apag. Tapumanaw kan. Ikan! Anya teraramidon yung Tatang. Apay pampapanawin yung mga ninanang. Apay, di mo amuti kinababoy nga aramidan ti inam, Glenn? Di kayo maawatan, Tatang. Talaga analimod ka, Jane. Taultimo anak mo. Di na mo teraramidan. Anang? Anya nga aramidan yung tibagbaga ni Tatang. Kuha anak ko. Ibaga mi ti anak ta teraramidan, Jane. Lalakiro ti inam, Glenn. Ultimo kamsat ko, tutupan na. Garangganjang da ito'y babae. Anya? Iso apapanawa kon, tawan sirbi na nga asawa kanina. Imbes asikat agpaya silaw ti pagtangan. Saan? Tasikamot ti mangidata uli ti ribo. Uston! Nagbabawi akong tinaramid ko. Juan, aklunag, nahilaw anak. Suliso ka, ngam nagbabawi akong taychay. Ngam no di na kaya mapakawan.
tinakmaikan iti may sapay agundaway. Sige, pumanawak. Kamay kuyog ko ti anak ta, iti ipapanaw ko. Saan ang mabalin? Glenn, sumrag ka iti silid mo. Darasem. Ha? Tatang? Panawan na kami dito iti inam. Darasem! Tatang? Nakon? Ala, umanaw kan Jane. Kadyak kayatan ang makita pa iti panagrup-rupam. Ni, ada kayo matgayam, Uncle Jiro. Ada ni tatang mau kanakan. Ada, Uncle. Sumrag kayo, ah. Agyaman na kanakan. Ayop ka, kabsat! Tatang! Ustan! Aglisi ka, Glenn. Tay kak iti pagnakman daytoy at tao. Manong, pakawanan na. Isong adak. Mayak agkid daw iti pamakawan. Ngam nabayagan na pinutan mi ti relasyon mi iti asawam. Di ko namkit di! Traidor ka, kabsat. Pakawanan na, Manong. Agparinto mga iti sangwanam, agkid daw iti pamakawan. Pakawanan na kuma. Glenn, anak ko, Glenn. Nanang, mailiwak ka da kayon. Agyaman akta nakisinara ka kanyak. Kunakno kaguran ako. Saan, Nanang? Oh my God, sana dito ti pagsaritaan ta. Mapantay iti may sa restaurant. No kaguranak, maawatan ka anak ko. Di kayo madanagan, Nanang. Di kayo tugurain. Pada kayo lat ti inak. Pinmaysa, amo ka nagbabawyan yung ti inaramid yo. Wan, anak ko. Iso na laan ta. Di na kun maawat ti amam. Nga maawatak mat kiti. Iso ajak kayat nga ipilit ti bagik kan kuana. Agawid tayo kumanin di balay, Nanang. Ajak kayat adagdagan ti pungtot ti amam kanyak, anak ko. Iso asaanan. Kinapuno na, adan plano nga agabroad. Anya? Agsingsingpat kay ti puder ti amam, ha? Madaman ti panang ipagnak iti papeles ko. Planok idi ti mangalakan kay ti puder ko. Nga napanunot ko nga uray sa anan. Tapumanawak matlaang. Iso adi mo pampanawan ti amam. Uray ta nalaos ti panang ipatagnakan ka. Agsingsingpat ka anak ko. Para kan ka tiya adayok. Ipatpatag ka unay. Kat bakawanan nak no nakarami dagiti sana may parbang. Tawak lang agbidot anak ko. Kapalatingit mo ti sitwasyon tayo. Nabayag nga awan iti puder tayo ni tatang. Tatasimang puter. Na kayo mati pumanaw. Masapo lamang gadaktap no makatulong hak para itinapintas amasakbayam. Glenn, ada kadwa kasi mangpet. Ni antim nga Ella. Ha? Honey, isuti kakaiso na nga anak ko, ni Glenn. Nagwapo tayo anak mo, honey. Karup-rupam. Kasta ka di, honey. Glenn, mangisaga na kay ti merienda, anak. Come on, honey. Sumurag tayo ni ti silid. Umay kan. Okay, honey. Anya ka din dito mapaspasamak iti pamilya mi. Apay akastoy mo tenter aramidon ti amak. Tatang, apay nga aramidan nyo ti kastoy. Naramid to pa dya inam. Di maaramid ko, met. Ngem nagbabawyanan ni nanang digiti nagbasulan na. Urnusan tayo kuman ti pamilya tayo, tatang. Liniputan nak ti inam. Iso alipate mo day jaya tao. Ni Ella itan ti inam. Diyak kayo ter aramidan nyo, tatang. Awan karbangam ang mangtubngar iti kayat ko nga aramidan, Glenn. Laglagi pa. Anak ka laeng. Mawatam.
Sa pahag ti maturog. Ta eksamin ton bigat. Ang magbuyak pa man iti ladawan iti cellphone ko. Tapangalkalak iti turog ko. Nagmayat na buy-buyahin dagiti ladawan mi iti asang pamilya. At dapay idi day di lolo kan lola ditoy. Nakaragragsak kami idi. Nakalalailo da na ng kantatang iti day to'y ladawan da. Agin inarakop da. Kaslapay kit di makikiki ni nanang ditoy. Gapo iti panangarakop ni tatang. Ay, Diyos ko. Sapay kuma, tamaurnos tumot lang ti pamilyami. Adda ka din ni Glenn? Ha? Jero, sumra ka. Apag iso, awan ni manong mo. Ha? Ni Glenn? Ada, ngam nakaturog mat iti silad na. Anyat ibagam kanyak. Ibagam laang, di ka agbamain. Ha? Ni? Awan. Di ka anak ak tigagarak. Ay! Langag ko ti boses mo. Isori mo arak. Makapasuron. Ni? Apay akas jay day jay a babae, Glenn. Jack man na mo, uncle. Ay! Adda ka di bagayo? Umay ka. Ikan ka iti allowance mo. Ay, ala, saanin, uncle? Pinawitan nak ni nanang iti kwartak. Basta watam da ito, ikaanakan. Naimbagla pag nayon mo iti allowance mo. Kwarta man, Eri. Oh, pangaramata may te kwarta. Basta, adagatangat. Awan kwartak. Di awagam di asawa may jabron. Apay adi nakapawpawitan aya. Jak pagan ano nga awagan day jay balang kantis. Ay na, agpraktikal kan. Awagamon, tapno pawitan na ka iti kwarta. Jak kayat. Jak pagan ano kunakmet. Kat, kasano nga rod? Awan maited mo a kwarta kanya? Gipitak ita, iso apasensya kan. Anya? Pati pa'y tayo kunak kapag puunak iti negosyo. Nagastos kon. Dawat kan tumot ngamin adawat iti kwarta. Hoy! Di nakpabasulan. Sinalbag ka. Nagkari ka mat nga itad mo abi nakasapulak. Sa ita, iboy-boy mo nagitin intad mo kanya? Kwa, saan nakasati kayat ko asawen? Naglawag nga iboy-boy-boy mo nagiti intad mo a kwarta kanya. Ay na, Rabin, mawampay ni Ella. Anyat imbaga na kan ka, Glenn. Agawid mo no saan? Awan matimbaga na, tatang. Basta na kuna na adumaray iti kasar. Diyak pa'y makontak ti cellphone na napanan nga tanday dya babae. Masurunak manen. Urayan tayo latan tatang. Patsi ka sumangput mo taday jay. Una saan? Amang ano inton bigat. Papanan nyo, tatang? Naksapulan ni Ella. Mapanag iti balay iti ikit na nagnagadan mi iti. Ha? Amang ano ijay tinakiturugan na. Nungay awan ijay, tatang. Baka muditan. Basta sa pulog ni Ella. Akin kotse nga tayo tinakaparada dito isang ti balay ti ikit ni Ella. Napintas ako kotse da ita. Agtuktukak man layan. Tarasam, sweetheart. Wala daw tali ti papananda. Wan sweetheart. ni Ella. Umayan. Anya ti kayat asawon da ito eh. Ella! Eric, apay nga da ka dito eh. Anya ti kayat asawon da ito eh. Asino dya inawagam iti sweetheart. Asawa? Anya? Sorry, di kan kayat. Saan mo amay paay tika sa pulak? Madi na kan kayat. Malubusa mong. Tasyak itan ti kayat na. Anya? Come on, sweetheart. Intaglugan na ni ti kotse. Okay, sweetheart. I love you, Dagiti awan ng bain. Congratulations, anak ko. Nakagraduar ka ni kolehiyo. Agyaman tatang. Kaplawan ka itinarag sa papanagturpos mo, anak ko. Nanang, sinurpresa na kami ah. Simangpot kayo gayaman. Agyaman nanang.
Para kada kayo dito abaligi ka ni tatang. Wen anak ko, idi pa ilakalman asimang petak. Diyak lang magbagatap no masorpresa ka. Ay na nakaragragsakak para kan ka, anak ko. Nanay, agawid tayo kumanay di balay ita. Ay, saanan? Kababain mo ta. Diyak kaya ti makaistorbo ijay. Apay, Jane, paayam ka dito anak ta. Di ka mailiw ko, anak. Kukwa. Please, nanang. Agawid tayo di balay. Tayo di pangrambakan tayo, iti panagtorpos ka. Pangasi. Kwa, kasla mabainak mo ita. Awan tirong mga pagbainam. Tabalay mo dahi jay. No kasta, okay lang kan ka, Eric? Wen, apay kid dinasan. Jane, pakawanan na ko, ma. Sorry, iti naramid ko. Apanang papanaw kan ka. Nabayagan na napakawan ka. Gapot aruming baulat ta tinalaos sa panagayat ko kan ka. Agyamanak. Ay-ayatan kamat unay-unay, Jane. Nasaya at unay ti Diyos. Tatang, nanang. Day tuwin ti kapatgan asagot anaawat ko. Iti unos ti panagbiag ko. Agyamanak. Ipatpatag kayo unay, tatang. Nanang. Patpat ganda kamat, anak ko. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Babae, ti impas ngay mo, anak ko. Uwan nga rod, tatang. Babae pa'y laang mat. Di pa'y lalaki matimpas ngay ko. Tapno balsan nanto ti ama na inton dumakkel. Nya ka dinday ta nga ibagbagam, anak ko. Katwan mo, tatang. Pinagtalikodan na kaming ti awanan bain nga ama na. Kalpasan anaala na ti kay kayat na. Pinanawan na kamin. Adalat na basol mo. Talagtalag ka adagos kinkwana. Nga uray saan mo unay nga amam mo. Nasakit tinakam ko iti day siya at tao, tatang. Ala, lipato mo day siya alalaki. Saan na balay? Taada to'y anak mo aliw-liwam, anak ko. Taripatwa manaimbag ti anak mo. Agsubli aki di syudad, tatang. Inak manan agtrabaho. Anya? Ay saan amabalin Kan anak mo lang, pumanaw ka manay. Saan amabalain? Bantayam ti anak mo. Di mo panawan, takaasim ay. Ngam, tatang. Ay basta di ka pumanaw, Mia. Di ka lamasyan iti anak mo. Maladaga pa'y laang, ngam panawa maun. Kasano ang mapasusum ngay no panawam? Di agdede iti buti. Ay saan amabalin? May mayat mo't laang no si ka mismo ti pagtaudan ti gatas na. Nagsakit ti pamayan ng agdede kanyak. Nagrawot pa'y. Ay kit talaga akasta Di ka kit agyaman ta narawot nga agsuso ti anak mo. Mas delikado no saan nga agsuso ti ubeng. Ta sigurado nga da problema iti salunat na no kasta. Kasano nga ron ang makatrabaho no jak umadayo, tatang. Saan kayo nga agbisain no siyak ti kadwayaw? Amaw no kasano ti kinadiskartik iti biyag, Mia. Apay, napuuta mo na nagbisin ka iti sidong kaw. Saan pa'y matkit di? Ngamti kayat ko, makaigamak iti adu a kwarta.
Tay agsweldo ak, tatang. Basta saan ka na pumanaw. Dito'y kalaang balay. Tau awiram ti anak mo. Siyak ti manggad iti pagbiag tayaw. Adda tay pagtagilakwak iti natengken prutas iti palingkay. No kasta, balasang manen ni Mia, tata? Ket kaslakastan gabe, baraw. Tapi nanawan kit nga ron tay nakasikog kenkwana. Mabalin nga tati agarem ken kuana, tata? Ha? Kayat mo ti anak ko nga uray addan anak na? Wina, tata. Saan nga umdas atubang day ta kanyak, tata? Idi pa lang amin akras ko ni Mia. Suplada ngamin ide. Saan siguro na suplada ita? Taddan anak na, tata. Ay ket padasem baraw. Tanusyak lamay sa. Kayat kalaunay para iti anak ko. Tanasingpit ka abaraw, gabay. Sigurado ka, Gabi? Kaya't nak nga uray andan anak ko? Wen, Mia. Agayatak ngamin na talaga kin ka. Sa bagay, amo ka nasingpat ka. Ket pagyamanak no kaya't laklata nga uray andan anak ko. Nakasaganak amang ikalay sakin ka, Mia. Nulaki di ta kayatin nak. Wen, Gabi. Dakkel dinamnamam kanyak. Ket dya ko nagpakipot pay. Aklunan ka itan. Ha? Agyaman nak, Mia. Pinaragsaknak iti kastang imbagam. Di ka madanagan. Ibilang ko kaspudpud no nga anak ko ti anak mo. Isong agkasarta ko mga roden. Apay, ada ka din urnong mo abusbusan ta nga agkasar? Adamot tarakan ko ababoy, Mia. Ken ado ti Eric mi. Takap apit mila idinapan alawas. Kasta ka di? O sige nga Rod, ilakom to dagi tiyayan. Taigatang ta iti maaramat inton kasarta. Ha? No kasta? Agkasartan, Mia? Wen Tulagin tayo nga roden ti kasarta. Ibagak ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami. Saan pay? Ilakom pay nga umuna dagiti baboy mo. Sa tay to pagsasaritaan ti panagkasarta. Ha? Apay nga ilakok pailaan. Kat dayjayan at maparte inton kasarta. Saan? Agpakaitar tulatan. Nalaklak ti magastos. Anya? Siyak to ti makaammo amang i-budget, Gabi. Ay kat dumanon tayo nga roden, Gabi. Saan pa'y nanang? Ilakok pa'y dagiti baboy ko. Inton malakok, satay to dumanon. Anya? Apay pa'y lang nga ilakom. Kunamot ni Mia nga agpakitar tayon tulakanon. Nalaklaka ka no ti magastos. Oh, nga ta? Manungay ti magastos, anak ka. Jak mo nanang. Ngam basta ko nanamot nalaklaka. Ken pati ka no ti Eric. Mangilako tayo. Agad anyat iluto tayo abagas. Ngay no ilako tayo ti Eric, anak ka. Ni Mia ka no ti makaam nanang. Ada ka no am na pangalaan na itimakan inton kasarme. Aniya? Kompleton to ka nun, nanang. Ada cake, litson, ken naduma-duma aputahe. Naalakat siguraduan nyo lakat nga umdas para kadagiti tumabuno at tao. Uy, nanang, ni Mian ton ti makaam iti amin. Nasaya at imay kagabi. Anya ngay, nalako mo ti baboy mo? Uy, Mia. Yag mo nga rodan, tain nakasarita ti pagpakiterak. Saan tayo ka nga agsasarita nga umuna? Ayabak ni nanang ko. Saan pa'y lang ita? Sige, yag mo tarumwarak. Aywan, awan ka di pa panam? Awan, Mia. Tatalaga aginagarak ti umay dito balayo. Pakibantay mo man nga rod ti anak ko, tarumwarak, ha? Ha? Sige, Mia. Agyaman, nak. O sige, yag mo ti kwarta, tarumwarak kon. Di kagbabayin diti balay, ha? Agluto ka iti kanam no mabisin ka. No kasta,
Nagawidan ni Gabi, tatang? Wen tamalamay. Pinagaw-awir mo mutan jay nobyaw. Sana bali ta kayat na. Kay, anyangay dagita insangpit mo nga agdudo mga appliances. Akin kuko ka dagita. Appliances tayo ginatang ko. Mausar tayo dagita. Nangalaam nga iti gatang mau. Jay intad ni Gabi akwarta na kanyak. Anya? Di mo dayay ti pagkasaran yung tukuma. Uwan, tatang. Kahit apay nga ingatang mo iti kakastangay, anak ka Anyat aramatin yung tungay. Gabi, uray saan tan nga agkasar. Tanagastos kumatan ti kwarta. Anya? Sana bale, tagdan natamat. Agasawa talata. Agnaagtan dito'y balay, ta dito'y tan nga agdan na. Diyak kaya ti balayo. Iso dito'y tan, ha? Sige Mia. Kasanon ti kasarta? Baybay ampay laang ti kasar. Madanon tulat ta dayta. Basta agdan natan kas agasawa, Gabi. Pasensya ka iti naramid ti anak ka Gabi baraw. Ginastos na mutan ti pagkasaryon tukuma. Sana bali tata. Tamausar tayo mo tinangigatangan na iti kwarta. Nakababainan kin ka. Damdamo yo pa'y laang agkinaawatan. Katkas jaya, hindi naramid ti anak ka. Ay ayatek ni Mia, tata. Iso ajak tuguraan. Kanjak maupay iti naramid na. Agyaman ta inayat mo ti anak ka. Nakasaganak ang mangipatag iti anak ni Mia. Ibilang kumutin kas pudpud nung anak ko. Ay, makapasikur mo ti kas ti abiyag. Awan pa'y makukwartamot. Pasensya ka na. Taawan pa'y kwarta. Ta sa anak pa'y mo't anak kaapit iti mulak anaten. Ay, pampanunutak nga ron trabaho man ang Gabi. Iso akit dawak ti kooperasyon mo, Gabi, Pangaasim ta dinaklapdan nga agtrabaho. Palubusan na, tapno makarunong ta adagos iti kwarta. Pagtrabahoam nga, Mia. Katagsapulak Apay no siyaklangan ti sumapol iti trabaho. Italag ko pala iti sabali ti taltalunan. Ay saanan. Siya kung tanarigat ka makastrik iti trabaho. Tadeg ignorantem. Mia? Sorry, iti pa nagsasaok. Ngam ipagbagak lang tagpaiso. Saan ka ngayon insultuan, Gabi? Iso di ka ko mamasaksakitan, ha? Mia. Okay lang. Ultimo cellphone, di mon sapay ammo tag-operate. Amok mo't basit Ngam tay kipadla cellphone ti amok nga usaran. Ala, si ka nga ro timang bantay iti anak ko, ha? Wano anak ta kunak manlaangan, ta asawa nakmatan. Siyak tagtrabaho, ta sikat agaw awir, Gabi. Umawawag man ang ti chatmate ko iti balasiw tao. Hello, Baron? Hello, honey. I miss you. Baron? Kayat kung ti agawid dito Pilipinas. Takayat ka na makadwa. Ay, kwa. Sigurado ka kadi nga awan asawa, Baron? Awan nga rod. Namin anumod ngayong bagak daytakin ka. Baron? Mia, labnak ka diya talaga. Kwa. Apay at di ka makasungbat. Adan samot nobyam dita. Awan. Awan, Baron. Sure ka ha? Ay, well. Pawitan kay ti kwarta minton bigat. Tapno dalawans mo. Ha? Talaga? Wen. Basta umikat kan di ta pag-iinuman a pagtrab-trabaho ha? Pangalaak nga iti kwartak no pamanawak dito yun. Binulan na pawitan ka. Kayat mo? Uwan kayat ko, Baron. Umawag man na ni Baron. Hello, Baron? Hello, Mia. Inkanto irwaran ti kwartam.
Tapinawitan kan. Talaga? Thank you, ha? Wan Mia, pat-pat gan ka nga minunay. Awan trabaho kita. Iso nga agbabad ta nga video call. Mabit lang nga ron ta. Mapanak ijay CR. Ta ijay ti pagsaritaan ta, baron. Ne, apay amasapol amapan kay ti CR. Kwa nga min. Marangrang ni tatang ko. Nakaturog nga min. Mabit lang, ha? Mangantayaw, gabay. Nakaluto akaw. Ayan ni Mia. Ada iti CR, tatang. Nagbayag mo't ditan. Itay pay lasim rag dita CR. Nasakit siguro ti tiyan na, tatang. Mala, urayan talang arubitan, gabe. Saan ka kadi ama pa nagtrabaho ita, Mia? Saanan? Imikata kon iti trabahok. Nagbasit mo ti sweldo kijay. Basit ngamin ti customer ita. Nasayaat nga ron no kasta. Aw-awirim langan ni baby. Tapno maipamaysak ti agtalon. Agmulak iti agduduma natang kan protas. Tapno adunto ti apitan ta nga ilako. Agaw-awir ka pa'y laeng. Tadasar kak at trabaho. Ha? Anya manan at trabaho? Ijay online. Pag-iinuman mo't lakadi. Wenno restaurant. Ay na, ignorante ka talaga. Online nga rod. Pasensya ka na. Talaga nga awan amok ka dagita. Basta online. Masadutak nga explain kan ka. Nanang, awan aramidin nyo ita. Awan anak ko. Aginanaak mamay. Pakibantay man pa'y nga rod ni baby. Tamapanak man ijay talon. Apay, jay asawam ngay. Napan nagtrabaho, nanang. Anyat trabaho jay asawam, aya. Pag-iinuman iti nagtrabahuan na. Ngam imikata ni jay. Imakar ijay online. Anya nga online day tangay. Jak amo man, nanang. Basta ko na naman nga ijay online. Jak amo no sa dino alugar day ta nga online. Basta ijay online ko na namay. Isunan, baby, ha. Uston man. Gabay, awan pa'y ni Mia aya. Awan pa'y nga rod, tatang. Nay, apay ngay. Rabeeng. Nanta sublatan ka mangisala iti apukaw. Umay ka na po, Wan. Makaturturog lagayam to apukaw, gabay. Uwan, tatang. Nariri no makaturturog. Aday ta, nakaturugan. Sige, gabay. Maturog kaan. Ta siya akaw, ti makaamaw kin ni bibay. Hello, Baron. Manutimpaw it mo nga allowance ko. 10,000 pesos amin, Mia. Mabalin ka di anay na yun ang basit. Ngimi na nga minti abang ko dito yung apartment ko. Ha? Kasta ka di? Sige, inton sumaruno. Agipawita ko ni ti 15,000. Thank you, ha? Love na love ka, Baron. Kasta akmatkin ka, Mia. Urayam ti panagawit ko. Tagdin nata. O sige, Baron. I love you. Mia. Mabit lang, ha? Mapanak iti CR. Kalaat asim makiti tiyan ko, Baron. Ituloy tatagsarita iti CR. Itay pa amadmadlaw ko ana ulimag ka, Mia. Gabi, masapul nga agbalina ka prangkakan ka. Ha? Anyat kayat mo asawain? Naamiris ko ngamin, saan kagayam nga ay-ayatan? Anya? Anya ka din daytang ibagbagam, Mia. Ladingita ka talaga. Saan kan nga ay-ayatan? Isong agsinatan, Gabi. Di na kumamit trabakan ni Tikasta, Mia. Masaksakit anak. Saan na ka mang rabrabak, Gabi? Agpay sutibag pagkak. Sorry, ha? Ngam nagbaliwan tiriknakan ka.
Agyaman na kiti kinaimbag nga impaay mo kanyak. Kastamatan iti anak ko. Paya pumanaw ka, Mia. Makidan na akon kanibaron, tatang. Kasta lakalakanakin ka, ti panangisinam ka ni Gabay. Tatang, ni baron ti makaipa ay itinapinta sa masakbayan kanyak. Denggenak, anak ko. Nasingpit ni Gabay. Ngamday ta lalaki anang isukatam kenkwana. Masigurado man nasingpit day ta. Duray man adu ti kwarta na. No agkonsumisyon kan tumit iti sidong na. Basta ni baron ti kayat ko itan, tatang. Mia. Kat ibatik ti anak ko kada kayo. Tadi na amo nga adda anak ko iti kinabalasang. Mia. Ay ayatek ni Mia, tatang. Pangasyo. Ibagayo ta saan na kasinaan. Ay, pasensya kan, Barok. Mawan mabalin ko. Pimanaw ay ni Mia. Katimbati na ti anak na kanyak. Ipatpatag ko ida nga gina, tatang. Diyak kabaila na mapukaw ko ida. Adda kanun kasukat mo kenkwana. Ha? Diyak kanunungan tinaramid na, Barok. Ngem adda ditaan. Iswa pasensyakan. Tatang. Ulitak, Barok. Pasensya mo, ti anak ka. Sapay ko ma, tamapakawan mo, iti inaramid na. Oh, apay nga itakal sumangpat baron. Parbangunan Oh my God, na-dated ko gan ka, Mia. Mayat na ito ay. Ha? Anya dayta? Basta umay ka. Dito ay. Ramanam, Mia. Anya dayta? Di mo amo dito ay. Druga na ito ay. San? Diyak agararamat iti kasta baron. Ha? Ramanam nga mina. Mayat na ito ay. Paragsakan na ka, Mia. Umay kakit din ta maturog tan. Agaramat ka iti kastoy mo na saan. Di na kumamot masmasan. Agtungpal ka nga ron iti kayat ko. Nawatam! Wen, baron. Kwarta man, baron. Aglago tapay tapno maadaan ta iti kwarta. Ha? Anya tila ko ta? Droga Anya pa'y kuma. Kay kayat kon di kastoy, ngam ti agtrabaho iya bro. Agrigrigat kang agtrabaho iyay. May meti kastoy, tapagbiitan. Nakabutbuteng matararamidang baron. Pagbutengam kuma. Agalibtag ka, tapno saan ka matiliw. Tama. Umayak man. Adda tao, baron. Tay may sa customer taytan. Inkapastrigan, Mia. Nay, si kamot gayam, gabay. Tata, taumay ko man ikan iti gatas ni baby. Ay na, naggastos ka pa'y laeng, Barok. Kababainan kin ka, Barok. Sininaan na kan ti anak ko. Suportado kalat iti anak ni Mia. Napatagan ti ubing kanyak, tata. Uray kas jeti naramid ti inana kanyak. Sana nagbaloy ti ringnak ka ni baby, tata. Iso apalubusan dak kumamang sarong karlatakin ko na, tata. Ayun awan problema iti dayta, Barok. Welcome ka akanayaw dito'y balay. Ayan tikat gatangan nga, sir. Makatumtumara kan. Mabit lang, sir. Mia, ayan lang ngay. Dayto yan, baron. Wow, nagado gulpiak amin na itan. Agbayad ka pa ingaw mo na. Amangan mo't nukurang ti pagbayad mo. Dakkel agatad ti balor dayta drog. Oray mano, bayadak. Sige. 500,000 pesos amin dayto. Sige, alag. Ato iti bayad ko. Agyaman Di kay agtig na iti dakas. Ha?
Ray, day. Ingato yo dagiti imaya. Ala, musasan nyo ida. Oh, San? Saan na kami at iliwan? Tangjak kaya ti mabalon. Yan day ito ngay naramid mo. At si kamot laang tinangisagmak iti bagay. Pagkawanandak ko mano sinukir kayo. Nasulnitak ti ado nagkurangak. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Naimbag man na nakapasyar ka, ipagmiday. Wan bayaw, umay kayo umat kumustaan. Saan nagaputan na tayon day di kapsat ko nga asawam, kat jakmatan umay ditoy. Yaman kami, ipagmiday. Kat nibayaw kardungay, saan mo muta kadua? Ay, nagbati, tada si kaswan na bayaw. Kasta ka day? Wan bayaw, kat kumusta nga ti panagtalon mo? Mayat mo, ipag. Sa anak-anak kasikan krap ita. Tabi masit ti danaw. Ah, kastaya. Sige, kukwayon tinaapit yung nga irik, bayaw. Ha? Katay bingay yung ay, ipag. Baybay ang pailaan tane, basit mo tinaapit yung ita. Intun maminsanan. Kababainin kin ka, ipag. Saan mo lang arunan na papaabangan ti talon mo at taltalunan may? Di ka pa'y makibingay iti maapait. Ay, kababain, ipag. Saan na problema day ta, bayaw? Tane, umad adun san dagiti pakpakanam. Ay, un nga raw. Talaw dagiti apokok ka ni kakay. Ayan nga mintasawan ni kakay aya, bayaw. Awan, nagsina da. Tadrag adik mo di asawa na. Irresponsablay. Ay, kaasimot nga ro dagiti ubing no kasta, bayaw. Un nga raw. Awan mo trabaho ti anak ko. Iso anuan niya ti atda. Iso nati yan anay may nukwa. Pasaray ang sakit pa iti nauding anak na. Kanayon ti padoktor na. Kastaya. Ano kayat ni Medi di sumurutan kanyak. Tatangda na kay Jay Balay. Tawanan tay katulong me. Ha? Ay kat mayat ay ipag. Basit pa'y matay nauding anak na. Ang mga nusapulan ti apok ti inana. Ay sana problema day ta, bayaw. Di ikuyog na tanak na. Tapno maawir na latta. Kakay. Agsingsingpet kay di balay daan tim amiday, ah? Unay kayo matan, tatang. Kasla nagturpe ak matla unay nga anak yun, iti kastapan nagsasauyo. Kasla nagdakasak nga anak. Kay awan kastay palagipan ka, ah, anak ko. Naasyan ni antim amiday kadatayaw. Iso akayat nakaatulungan. No talaga akayat na titumulong, sana masapula pagtrabahon na, tatang. Ang damat kasukat titulong na. Nay, kanya nga rugti kayat mo ngay. Agnamnam ay latan. Ay sos, maditi kasta ka panunuta, anak ko. Tatang? Ala, isaganam kidin nagiti arwatin niyaw, iti inaudi nga anak mo. Torurayan na kayo ni antim amiday. Kardo, lakay. Ingkuyog kunto'y ka anakak, tapno adakad kadwata dito'y balay. Kadwa na ti anak na, takaasimat no panawan na. Ay kat nasaya at Nasaya at mo tapno adakad kadwata dito'y balay. Bakit? Welcome kayo dito'y balay, kakay. Agyamanak, uncle, auntie. Sige, umay kakakay ta isurok tagbalin a si Ledio iti anak mo.
Yawid mo ton dagiti abadbado. Kan dagiti daddo mga appliances. Yawid mo ton kakay. Tane, saan mo't lamaw usar? Wan, auntie. Kantay may sa sofa, alaam ton. Napintas pa'y daychay. Nalagda. Wan, auntie. Ni angkel mo na kardo ti mangitulod ka dagitoy. Usarang na tay tra kapag bunag. O sige, auntie. Nay, nagadumod dagiti insang petyaw, anak kao. Wan, tatang. Dagitay man basura da, auntie, dagita. Basura nga? Nay, nakapimpintas. Basura, kunam. Jay sopa, nay, nagpintas mait. Kantay dakil atibay. Madlaw abarupay. Dagitay nga rod nagsukatan da, auntie. Sa damot lagi padawat nawan pang usarandan. Kahit alangan nga iti dagiti usarinda. Amuyo, tatang. Bilibak ka niya Uncle Cardong. Nagsingpot. Wine, agpadadaan na singpait kin ni Antim Amiday. Iso na lang tawan anak da. Wan nga rod. Nagswerte ni Auntie Medi. Takas ka ni Uncle Cardo tinakiasawaan na. Itimplaan pa ni Uncle iti kape. Kasta ka dahi anak ka. Wan. Ananduran sama ni Auntie ni Uncle. Saan agaputan na singpit ti asawa a lalaki akit? Under ti asawa a babae, anak kaw. Iso di mo sasawun ti kasta. Ta saan mo't nga ingrata ni Antim Amiday. Ay, basta timakunak. Nasingpot ni Uncle Cardo. Nagswerte talaga ni Auntie Medi. Kakay, tangay awan anak mi kan ni Antim. Sika na ti ibilang mi nga anak mi. Ha? Ay, Kat. Pagyamanak ano kasta, Uncle? Wan, kakay. No kayat mo, pagadalan na ka pa iti oray vocational lang. Damag ko na isem ka kano nga agdait-dait. Ididay ta, Uncle. Ngam saan itan? Anya nga ron ti kayat mo a kurso, kakay. Kayat mo ti agadal iti kolehiyo? Kayat ko, Uncle. Sige. Kasaritam to ni Antim. Tapag-enrollan na kan, inton pa nagsasarap. Wan, Uncle. Kat, nagsarita kayon kan ni kakay, bakit? Wan, Cardo. Aginrolan inton umay alawas. Naimbag man, takayat naman ang tag-eskwela. Wana, masapula panunutan na ti masakbayan to dagiti talungan anak na. Wan nga raw, para ka nagiti anak na, ti panagturpos nanto. Wan, tane, kasjay mo't nga da pinanawan ti live-in partner na. Kasi damat, iso masapula tulungan ta ida, lakay. Sumanangit ka mat ngawbing! Ay nakakay, anya tararamidam di ta anak mo. Kasano, makapasuron? Grabe ti kinalampay na. Ay nakakay, sana kasta ti pamayam. Ay wama. Alapok, umay kanwan. Mapantay di kusina. Ado ti makan ichay. Anya ti kayat mo akanan. Makapasuron day tang ubing. Nagtangken ti ulo na. Dinam mo ti maanawa. Imalan sa iti ugali ti amana. Sumrag ka ni ti klase, kakay? Wan, Uncle. Nakaturog ti anak ko iti siladmi. Sige. Dakamin ti makamukan kwa na. Sana bale, tawan lakad ko ita. Matulungag na Antim ang mga uawer iti anak mo. Agyaman na, Uncle. O sige, mapanakuan. Sige, kakay. Ay, nagbaliw mo ti panagkawkawis ni kakay. Ididamo na ti imay dito'y balay. Simple lang ti panagbadbado na. Ngamita, sosyal mo tayo. Naka-shoulder bag, naka-high heels, kung nagpuskol ti make-up na. Naka-sunglasses pa yan. Ay, nagbaliwan ni kakay. Cardo, ada ka numat field trip da kakay. Ha? Kasta iya? Ada bayadan da, katamangan ka nunupat, wano 5 aldaw ti kaawan na. Kat ikami ti kwarta na anusan ta tulungan ti kaanakam. Tapno makaturpos. Kat saan to nga agbalin nakakaasi dagiti anak na. Wana, naimbaglakit tinatakas kan ka tinagbalin nga asawa klakay.
Jak ipaidam ti adda kanyak, Medi. No adda may tulong ko, tumulong ak. Malaksid no talaga nga awan. Tapasin siya, bakit? Cardo, Basta tarimaanan na tag-eskwela, tapno makaturpos. Talaga bilibak iti kinalaing mo nga agartista, kakay. Napamatim daan ti, kan angkal mo nga giseskwela ka. siyempre sakpay ti kunam. Pagan ano kumamatagis ki eskwela dita, kat bakbakitan akon. Ay, mapagbidutan daktupay la a parent nagiti estudyante. Jet, agfiesta taman nga ro din Tadamanan na dawat mo akwartam. Of course, Joey. May salakid daw ko kadaanti kan uncle ko. Mang tada adagos. Talaga gayam abak ng ti pamilyayo Ado nga min tinegosyo da. Iso nga ado ti pagtaudan ti kwartada, Joey. Sige, ipapasta nga rod tagpasyar, kakay. Isunan, apok, maturagan. Nan, sublatan ka mangisala ni baby, bakit? Saan ang lakay? Maturugan da ito Inkidam nan, Medi. Wen, maturugan da ito Aday ta. Naiturog na ang lakay. Ay, talaga gaya masapulin na ti inana, bakit? Ay, awan nga rod. Saan kami na nairwam amay sinsina iti inana? Mala, ipaidam nga roday, tamaturog tamutan. Madamdam mabasit. Uraya ka marnakan. Tama nga numalukag. Katagsangit tumanan. Pangusaram iti kwarta, kakay. Pagbayad ko iti pagadalan, uncle. Di mo't binayadam amin na tuition fee? Kwa. Adupay mat nga ro dagiti babayadan mi, uncle. Anya? Iso apasensya kayon. Sana bale, tainton makaturpusak. Agsubali takto kada kayo kan ni auntie. Anya? Awan mat nga min ni auntie. Iso ada kayon ati pagdawatak, uncle. Ha? Rayon tan ni antim. Taiso ti pangibagami ti kwarta. Saan na balay tanalpas mo't ti klase? Kwa, rumwara kumamit la adagos ta. Adda nga min pangrabi a klasek, uncle. Anya? Ada ka ni antim ti kwarta, kakay. Apay nga min nga ipaigam yung amin na kwartayo ko ni auntie, uncle. Ha? Sige nga rod. Uraya ko ni auntie. Kay? Inik kami ti kwarta ni kakay? Medi? Saan? Sa bali tinadlaw ko kan kuana. Kanayunan na matan ti dumawat iti kwarta. Kat nabayadan na ti tuition fee nan. Day tangarod kahit. Makadlawak matan iti kaanakam, Medi. Kahit, anyat ko na edi saan mo nga inik ka ni ti kwarta? Awan nakamisuot kan madlaw ng agdabog. Day tapay ti mani anadlaw ko kan kuana. Kasla mapukpukaw matan ti respeto na kadata. Kasla naturay matan dito'y balay. Sana mabalinti kasta nga raramidan na. Bayam tabagbagak to. Kan inkantuman suknalan iji pagadalan da. Kumusta am ti sitwasyon iji pagadalan da, Medi? Hello, bakit? Apay? Cardo, adda kita diti pagadalan. Inulbudan na tati ka nakak. Saan kaya man nag-enroll ni kakay? Anya? Linoko na ta ni kakay, Cardo. Anya? Auntie, uncle, pakawanandak ko man o nagulbudak kada kayo. Sorry. Pinagtaltal kanda ka. Amin nakidawam, impaimikin ka. Tapno makaadal ka laang. Ngam kastoy lagayam ti isubad mo. Nangipanam ka dagiti ni intad mi akwartakan ka, kakay. Ikwa, ginastos mi itinubyok, auntie. Sorry. Anya? Nakulapan lang ti panunot ko.
Naikandak pa iti may sagundaway. Panagnagak ti panagbaliw ko. Sana na maulit ti napasamak, anti. Uncle. Ay, Oh, lading itak. Ngam panagkunak. Narigata na may subliti sigod na panagdalagmikan kakakay. Wan, kakay. Ngamtap no di mo mutkun ko na. Agtalinaid kalata dito'y balay. Ikanda ka pa iti maysa agundaway. Tumulong kalata iti trabaho dito'y. Tapno at pangalam iti igatang mo iti gatas ti anak mo. Wan kakay. Ngam sanda ka na pagadalan. Ta sinayang mo ti oportunidad. Kat, napakawanda ka, kakay. Wan nasingpet da no kung naktumad ngamin kan ka, Joey. Naimbag man ta sa andak a pinapanaw. Saan? Kaanakandak, papanawon dakit din. Agtali na udak ka no latay di balay da. Mayat nga rod no kasta, kakay. Awan anak danti kan uncle ko. Iso asigurado. Syakto ti pangipatawidan da iti balay da. Kan kadagiti da dumapay asa ni Kwada. Ayos nga rod no kasta. Ang kaano da nga taamatay? Tsak lang mo Ngam napiksada pa imat. Mabayag pa amatay dagi chay. Tawan mo't sakit da. Mayat ko man no maisapat ipapatay da. Tapno mabukudan tanti kinabaknang da. Wen nga rod. Ngam kasanungay. Kat nakasalsalon at damot, Joey. Dumngag ka, kakay. Adda ibagakin ka. Kit planuan ta na imbag da ito eh. Awan ka di pa ni kakay. Bakit? Awan pa'y nga rod. Naimbag ata si Mardangan ngagsangsangit ti anak na. Naiturog nan. Kaasimot ti anak na pampanawan na. Pasaray kabilan na pa'y nudaduma. Ay, awan nga rod di nan maulit ti mangkabili ti anak na. Tasyak ti makalaban na. Ay, adda ati tiyod ti ka anak ka madyak magustuhan, Medi. Awan nga rod adda turturay na. Ipagpagapok lang amin iti daydi ina nakabagis ko. Iso nga wawataklatan. Kan masyanak ngamin kadagiti anak na. Naasitakin ko na. Ngam kaslagon gundawayan na tamutin. Ala, bayam ta kasaritak tumanan di ka anakak. Sigurado ka iti dayta nga ibagpagam, Joey? Wen kakay. Tapno mabukudan tanti kinabaknang da. Ay ayaten nak, wen no saan? Ay ayaten ka, syempre. Nukas ta nga rod. Agtungpal ka iti kayat ko. Planuan tanti amin. Inton rabi, di mo isira ti gate. Kastamot tintiri daw yo. At datang danak amang sirik kadakwada. Sige, makaamo ka nga ron, Joey. Sige, agawid kan. Tapno saan nga agatap daan ti kan angkal mo kan ka. Itulod na nga rodan tadamot motorsiklom. Sige, mapantan, kakay. Jay helmet tangay. Saan ang helmet? Awan pulis ita. Joey, nagpartak kang agpataray. Di ka unay, nagadutilugan. Basta kumpit ka na yung bag. Nalay nga driver tayo doy. Hala, di ka overtake. Nagaduti masabat ta aluga. Adalugan! Hiram sa Diyos. Awad, ti anak ko. Ibati na kami kadagiti apo ko. Uwen nga rod. Natay-day ti kadwa na anak ka motorsiklo. Apay na pasamak iti anak ko ti kastoy. Kasadon nagiti anak na. Aglonan tayon tinapasamakan ko na bayaw. Ni Apo Diyos laang ti makaam mo. No apay napasamakan ko na ti kasyay. Sapay la kumata mapakawan ti Apo. Kat awatan na iti pagarian na. Kat di ka madanagaan bayaw. Ituloy may timang tulong kadagiti anak day di kakay. Aginggat kabailan mi. Agiyaman na ka talaga kada kayo. Nagsaya at ipanagpuspuso yaw. No dakas ti panggap mo iti padam a tao.
karma tilak amam to. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Ket itang, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasarita. Biyag ti tao. Iloy, Remy, sapay la kumatamano sanyo dagiti trabaho dito'y balay. Kat agpaot ti panagkakaduwa tayo. No siyak, madam, manusak amin na klase ti trabaho. Uray baklaak, ngam napigsaak. Mabagkat ko ti dua ka ba na bagas, madam? Ay kat, mayat ano kasta, Iloy. Kaya nalay nga agluto, madam. Uray niya klase ti putnahe, kabaila kalutwan. Nagadal ka siguro iti panagluto, anya. Ay, saan, madam? Buy-buya kay ti YouTube. Nalakalaang mo masurutan ti instruction na. Wana, tauray siyak. No, dadyak amo alutwan. Buya iti YouTube. Oh, Remy, agsao kamot Di kamot matagtagari, balasang ko. Madam? Nahinhin sa ito kadwa kababaw ninyo, madam. Wan siguro tanauli makmat. Pasensya kayon, madam. Managbabainak namin. Isuan na uli magkak. Awan, mayat kit diti kasta. Madlaw nga ron anasingpat ka. Agtinulong kayo iti trabaho diti balay, ha? Sana balit adwa kami lang iti ama kapag serbihan nyo. Nakapsutan ti amak, iso kasapulan na timang bayabay kankwana, iti amin nga ramidan na. Nalakalaang da ita, madam. No siyak, sanaya kon nga alaga iti matanders. Agmerienda ta pa, Remy. Kunamot ni madam, ano mabisinta? Free ta amangan dito balay da. Sige laang, Iloy. Ay na, ikataman ti naman nagbabain mo. Madimot laang naman nagbabain ka unay. Agbisin ka, bain-bain ka. Sige laang, Iloy. Nabsugak pa'y. Amom, dayawan man ni madam ti kinasingpit mo. Kanayon na nga, baga kanya ka nakamaka ka no. Siguro, birhin ka pa'y langan niya. Ha? Uwan, Iloy. Ay, wawa! Madlaw kami, girl. Nag-asatin tagbali na boyfriend mo. Ta nakasingsingput ka. Manmano itan ti kasken ka abalasang. Kaadwan na ngamin itan, tigaratigit abalasang. Manmanon dagiti mahinhin na kasking ka. Uwan nga rod, Iloy. Mala, agmerienda kan, Remy. Madlaw anasingpet ti amo mi. Nalakalayalis ti alipuspos na. Kasla isulaang ti amo mi ditoy. Tagkabaw mo ti ama na ngawawir mi. Nalakalangan lilawan ti amo mi. Kwarta manan no kaskasano. Igusin lakman. Ha? Umay kayong tata, tasyak timang digos kada kayo. Siga kayat. Babay, ti kayat ko magdigos kanyak. Eloy, bye-bye amditan. Siya kun timang digos kan kuana. Umay ka nga roda na, tani, aglabos mo tan. Wan, umayan, Eloy. Naglabas. Abang nga nalabas. Tinanaw. Tinapudot ko ba? Ado lang amin nga mong alakay. May musa ka. Agtal na ka man. Naito'y pa'y. Nakadurong-durong naman. Haya ka mo siya. Sumanaw ka. Haya ko. Abang nga tinibam na. Nakatagdagari na itang iwan. Ala, agtulyakan. Yak pa mo ng sabaw. Saanan? Laklakayan ka matlangan. Agsabon-sabon ka pa'y laang. Ni, andan ni madam.
Tata, agsabon kawan, tapno na bang lukawan. Ang angawan kala itay. Si kamot. Dahito ti shampoo, Ag-shampoo kawan. Nagsimple ka. Wan, tata. Masyanak ngamin kun ko. Sige, sabunak mo ti bagim, Aita. Dinegosyo mo't gaya man ni Papa. Remy, Eloy. Siyak tinang digos, madam. Wan, madam. Tadi na kaya ti lalaki amang digos kenkwana. Di na kaya ti bakla. Gulalos mo ti kayat na. Paspasensyaan yun ni Papa. Tane, agkabawan. Di na namo ti bagbagahan ano daduma. Pasaray agsasaong agmay maysa. Ay na, madam. No siyak, sanaya ko ni ti kakasta. Tadalulak ng agkabaw. Amok ti style lagi ti agkabaw, madam. Wan nga rod, isasapay ko matamaanusan yung asikaswan ti amak. Wan? Ay, wan gayam. Itad konti umuna asweldo yo. Atoy. Ay na! Thank you, madam. Adan kwartak. Thank you, madam. Awanan yaman na. No kaya't yu agawid iti day off yo, mabalinlat ta. Angam na di kay agidda na. Agsinoblat kayo tap nadalat ta kadwami diti balay. Siya kunti mo na, Remy. Mabalin? Sige. Man nakaawat akmat kat. Okay laang, Iloy. Ne. Talaga kaya manasingpat ni Remy, Eloy. Managpabusoy pay gaya. Amuyo, madam. Adda di nga ugali ni Iloy anadlaw ko. Ne, anya da ita, Remy. Tarawit-wit. Kan kanayon ang makikaruba. Mapan na kayon sa amat ichis-chismis iti kaaruba, madam. Ngam, please, madam, Di yu ibagbaga nga imbagak. Para kada tayo kumalaang. Please. Howan, di ka madanagan na, Remy. Kan, kasla atin dugpay ti ima na. Anyat kayat mo asawan? Anda ngamin imbatik akwartak iti kamami. Ngam napuka o madam. Aniya? Ay kat mabalinta mo tadamagan kan kwa na, Remy. Ay, saanan, madam? Please. Jak ngamin kaya ti makiapapa. Jak kayat aguraan nak. Ta sigurado nga ilibak na. Kat guraan nak, madam. Madlaw asaan na mapagtalkan day di akadwak akatulong, madam. Jak kayat ti ugali na. Nangiwat unay. Chismoso. Iso akitaan nyo dagiti kagawaan nyo. Di kay unay agtaltalkan kwa na, madam. Sige, agplastar kayo, tata, tailutak tisa kayo. Hindi kayo nagsapo. Kaya ka ba? Ala, ipangato yung tisa kayo, tai-massage ko. At tita, ilutan kayo, tata. Remy, rumwarakon. Tamitingak dagiti trabahador ko iti negosyok. Sige laang, madam. Nalpas kumutan dagiti trabahok. Iso ang masahiyak ni tata. Mayat ti kasta, Remy. Tapno ma-relax ni Papa. O sige, mapanakon. O sige, madam. Ingat kayo. Sige, tailutan kayo, ha? Ay, nasaan ko ida nakita? Nakmatan, magkita. Alay ko man! Agulay magkaman. Suman na uka alakay. Makarengreng ka. Ang gatas akmas. Pandesal kay saw-saw ko. Diin ka mangala. Laklakayan kang di ka pala makatimple ti gatas mo. Sana gaputad da kami nakatulong yo. Kat iyasayo amin kada kami. Agruam kayo mo't nga mo. Anyat kuram. Ingkag timple ti gatas mo kunak! Iso around. Itimpla na. Ito, makapasurun ka ala kaya. Di ta kamalangan?
Hoy! Agsubli ka! Agsubli ka! Baboy! Hoy! Nita! Anyat ko nam! Ha? Anyat ko nam, ha? Baboy ka! Ano ikaw? Bagsit ka! Sikat ibagtip! Huh, sana gaputan na lukmagak katawagan na kitibaboy, ha? Ano ikaw si Bukaw? Kaya't mo taparuta kami na buhok mo, alakay? Ha? Ay, baboy! Di naksardangan nga wawagan iti baboy, ha? Bagsit ka, baboy! Ay, no! Panawak man langan na ito, alakay. Tabaka malaw, anak manan. Baboy! Ay, sumurakak dita silid ni madam. Tainak mang kita iti mabalin ko nga alaen. Ngamjak pa'y lamang ala ita. Iranak intun adda ni Iloy apadak ababaunan. Dandanin sumangpot ni madam. Isong asikaswan kamanan. Wen? Nakasingsing peta kanya. Ha? Wen ko nam, Wen ko nam. Wan! Baboy! Remy, tinagan ko. Remy, kunam. Baboy! Ay na, tumpa sa manan na ito. Ang dandani mo ngamin sumangpot ni madam. Ay, may stroke ini. Nagsimpag. Ang naibaglakit din. Tadi na amot agi pulong iti anak na. Urayan niya tararamidak kan kwa na. Krasnak ka raw. Di pa'y nagipulong apulos ken ni madam. Iso, tipangisi. Ada ni madam. Iso, tipangisi. Tata. Sagay sayak ti buok mo, Wan. Kan aglotion ka, Wan. Lotionan ka, tapno saan kang agkursing. Ay, titi lotion. Aglotion ka. Remy! Yes, madam. Lotion amat ni papa. When, madam? Tapno saan nga agkursing? Baboy na ito'y bastos. Awan babay na. Kanayon na katong paan kan pungutan na ito'y ababoy. Ha? Ala, madam, baka mamati kayo. Saan apod no ti ibagbagana? Jakab kabilan. Nasing putakan ko na, ma'am. Baboy. Kasta talaga ni Papa. Tila may sawsawang na. Pasat ti panagkabaw nanti kasta. Isa pasensya mo, Wan. Wan, madam. Amuyo, madam. Nagasat man tagbaling asawa ni Remy. Ha? Ne, pag kunamot nga, Iloy. Win nakasingsing po ni Remy. Nakaumma. Kasla sana makaaramid iti dakas. Ha? Nakululimag. Sana kas karag iti daduma babae wakwakirat. Sana kas kanya katarawit-wit. Mabayinak pa'y nga rudan. Tanakatagtagariak. Marangrang kayon san, madam. Sorry, madam, Okay lang. Awan problema, Eloy. Amom ngay, madam. Nakitak ni Iloy apasaray sumrag iti siledyo na awan kayo ditoy. Aniya? Ne, amang ano mapanagdaldalos iti uneg. Saan, madam? Adda atap ko. Agsipsipot sa iti takawin na. Ha? Aniya? Addan sa atalaga at atidug ti ima na, madam. Limod nga agtatakaw. Kanayon na nga ibaga na imot ka kano. Kan istrikto ka. Kat ibagbagak mo't asaan. Anasingpet ka. Ikalkalindagan ka kankwa na, madam. Kastaya. Wan, madam. Iso akabut-butang akadwa tikas kan ni Iloy. Madam, bilibak man iti panaglablaban ni Remy. Nagdalos ti labaan na. Naano sa manggalgal karag iti puraw akawas. Ay, kat mayatano kasta, Iloy. Ken, managbabay na talaga. Na pati iti panangan. Nagbasit ti kanon na. Ken pasaray masiputa ka sagsagay-sayin na ni Papayo. Aya, nagsayaatan nga ay Eloy. Iso na laang ta.
nauli maglaunay. Yak amo no kasuron na kwento niya. Ta sana matagtagari. Baka kidi mo umuman, iti kinangiwat ko, Saan mat siguro, Iloy? Aywan, madam. Agawid ak manan ayin tong day off ko. Sige, nawaya ka lata nga agawid. Total, day off mo mat. Daytoy, naala kong terilo ni madam. Nginginaan arilo daytoy. Kan, adda pa'y pasurot na asingsing. Husto lang ti timing ko. Inranak iti panagawid ni Iloy. Tapno ni Iloy ti atapon ni madam ang nagtakaw. Remy, mapukpukaw terilo kan sing-sing ko. Ala, kung nagtupay kat madam, isulakit di jay nusar ni Iloy ang nagawid. Aniya? Huwan madam, adda pa'y sing-sing nga inusar na. Anya? Talaga, husto ti atap ko, madam. Delikado akadwa ni Iloy. Sana mapagtalkan. Ada ka di cellphone number na kan ka? Alaak man, Remy? Ay, awan, madam. Agsusukat ngamin ti number na. Isadyak amo itan ti numero na. Hello, Remy. Apay ngay mawag ka? Iloy, di kan agsubli dito balay ti amo ta. Taga-brood da ka nun. Ha? Ne, nagkuna? Katisoda pumanawak matlaang dito yun. Madaman ti pa nag-empake. Umay ko nga rodalaan dagiti kawis ko Ay na, siya kun ti mga ala. Isabat kuntukan kan. Anya? Pagsabatan ta nga rod. I-text kunto. Sige, bye. Okay, bye. Ay, apay akas jay. Kilati pa nagabrod da madam. Sana ka mapnak itimbagan ni Remy. Iso mapana kadago si Jibalay ti amo. Ne, ayan ti wallet ko. Awan matan dito bag ko. Adda amin ija ti kwarta kan ATM ko. Nangikak ngayon, na-misplace ko nga ta. Agore ka. Ayan tay jewelry box ko ngay. Awan matan ditoy. Ayan dan. Remy, ayan mo. Remy! Remy! Ayan mo. Ayan nga ta ni Remy. Papa, nakita yung kaniti babaunan. Jay bakla. Saan? Jay babae. Ni Remy. Ay, jay baboy. Pimanaw. Dakal jibag na. Pinapanaw ko. Tababoy nga main. Kita to'y kinudot na. Apa nagadutil lamay iti bakrangyo? Jay baboy Bastos na jay baboy. Asino nga ta dayta? Mabitlaang, papa. Kita no asino dayta? Nasaya atay may kailoy. Ado ti damagak kan ka. Anya dayta, madam? Mapukpukaw nga menterilo kan sing-sing ko. Kat sikat imbaga ni Remy anangala. What? Hala, saan napod no dayta, madam? Ayan na nga ni Remy aya. Apay nga asyak ti pabasulin na. Awan mo tinalalak, madam. Ayan na ka di, madam. Awan nga rudan, jak masapulan. Rimwar ajak napuutan. Kan mapukpukaw ti wallet ko. Anya? Hala, ngam, di mo agabrod kayo, madam. Ha? Nagkuna. Ni Remy, madam. Imawag kanyak. Imbaga na, jak ka no nagsubli dito. Taagabrod kayon. Aniya. Ti awanan bain. No kasta, pakanana amin dagitoy. Madam, promise, awan inalalak arilo ken sing-sing. Isulakit di tinangalay ti wallet ko. Rumarak tay report ko tinapasamak. Ay, naibaglakit din ta nakataraya kadagos. Didak basta mapabasol. Tawan CCTV iji balay da madam.
Mabalin kun ti mangirugi iti negosyok. Ni, adda checkpoint. Abi nga ta? Rumor kayo kano amin. Tanda ka no agtatakaw ang nagkapoy di syudad. Ha? Ay sus, delikado. Siyak sa amo ti magbagadan. Ay, Jack Romar. Ang tumpa ka kiti tawa. Amang ano in-report ni Madam iti pulisya tinapasamak. Ay, agpasimple ak. Dito'y, tumpa ka kun dito'y tawa. Tumaraya ko na. Hoy! Sumantang ka! Hoy! Kamatan niyo kakadwa! Kamatan dakon! Awanan ka iti bain, Remy. Di ko na may tarayam tinaramid mo. Madam, sorry. Pagkawanan ko ma. Nailawanak lang, madam. Anya, kamutan, Remy. Siyak pa iti pinabasol mo mo't nagtatakaw. Pagkawanan ko ma. Kunamla na sino ka kasing putan. Ngamrino karmat gayam ti aramid mo. Ha! Ikarom iti pagbaludan ti naramid mo, Remy. Madam, pagkawanan ko ma. Didak ipabalod. Pangasiyo. Didakes nga ramid. Uray kasano ti panagpamarang mo anasingpet. Rumwar tulat tatipud no, ket madusa ka. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.